Já, ég sitt fund í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd Alþingis. Hér eru gestir okkar í dag Tryggvi Gunnarsson, umboðsmaður, Róbert Spanó, umboðsmaður Alþingis, Róbert Spanó sem var settur umboðsmaður frá 1. janúar 2009 til 1. júlí 2010 og Sæunn María Gunnarsdóttir, lögfræðingur. Og þau ætla að gera okkur grein fyrir skýrslu umboðsmanns Alþingis fyrir árið 2010 sem kom út í síðustu viku og síðan myndum við fá að spyrja ykkur nánar út í einstök atriði eftir áhugasviði hvers og eins eða hvernig það verður og ætla að biðja þig Tryggvi gjörðu svo vel að byrja. Ja, takk fyrir. Já, ég vil fyrir hand okkar þakka fyrir það tækifæri að fá að gera hér grein fyrir þessari skýrslu og störfum okkar og við erum skoðunarskipti við ykkur það og það svo formaður nefndi þá erum við 3 hérna. Það Róbert Spanó með mér, hann var jú settur umboðsmaður helming ársins 2010 og ég tók við 1. júlí. Nú það var jafnframt þannig að þegar ég kom til starfa þá var tekið svo ákvörðun að Róbert áfram settur til þess að ljúka tilteknum málum. Þannig að þessi skýrsla, þó ég hafi ritað hana, þá geymir hún að stærstum hluta til niðurstöður úr málum sem að Róbert fjallað og hann því hérna með mér til þess að skýra skýrsluna og svara þá fyrirspurnum vegna þeirra mála sem þarna eru. Með okkur einnig Sæunn María Gunnarsdóttir, lögfræðingur og starfsmaður embættisins, en hún hefur haft umsjón með gerð skýrslunar og hún mun aðstoða okkur við að svara fyrirspurnum hér á eftir því sem að var krefur. Nú, það rétt að taka það strax fram í upphafi að þessi skýrsla jú styttri að blaðsíðufjölda heldur undanfarin ár. Við höfum leitað allra leiða til þess að spara í rekstri embættisins. Hún helmingi styttri en áður var og það aðeins í undantekningatilvikum sem að við birtum hér í skýrslunni texta úr álitum eða lokabréfum. Það jú þannig að þessar niðurstöður okkar eru birtar jafnóðum á heimasíðu embættisins og ef menn vilja kynna sér þetta frekar þá það aðgengilegt þar. Nú, í skýrslunni hins vegar yfirliti við starfsemina árinu 2010. Það eru tölfræðilegar upplýsingar og reifanir á þeim málum sem að lokið var. Það umfjöllun frumkvæðismál. Nú, eins og jafnan að þá eru tekin saman í inngangi skýrslunar ákveðin atriði, svona sem að umboðsmaður vill leggja áherslu á þessum tímamótum þegar skýrslan kemur út og það eru þá atriði sem að lúta að því sem hafa kannski verið viðfangsefni á því ári sem að skýrslan fjallar og hafa fylgt í kjölfarið og umboðsmaður telur sem sagt tilefni til að koma á framfæri. Og þetta varðar þó oft svona sýn umboðsmanns á stjórnsýsluna, hvar eru vandamálin og hvar ástæða til þess að stoppa við. Nú ég vek athygli á því að þessi skýrsla hún aðgengilega á sem sagt heimasíðu umboðsmanns. Það hægt að nálgast hana og það líka hægt að fá prentuð eintök af henni þar. Tek fram í upphafi að skýrslan átti samkvæmt lögum að vera tilbúin 1. september og það var ætlunin okkar að hraða henni eins og við höfum nú rætt hér líka í samskiptum við þær nefndir þingsins sem hafa fjallað þessa skýrslu. Nú við lögðum á stað, stjórnvöld brugðust vel við og það stemdi allt vel að við getum nú gert þetta með vorinu en það fjölgaði svo kvörtunni hjá okkur og ekki tók betra við þegar við komum úr sumarleyfi. Þannig að það tókst ekki að koma henni frá okkur fyrr og við byggjumst velvirðingar á þessu. Nú ef við víkjum á árinu 2010 að þá voru skráð mál hjá embættinu það ár 377. Nú þetta var í sjálfu sér ekki kannski mikil fjölgun frá árinu þar á undan, þetta voru 11% fjölgun en þó var það þannig að þetta hefði aldrei verið skráð fleiri mál á einu ári heldur en því ári. Nú það tókst hins vegar bærilega við afgreiðslu mála, það voru afgreiddar 398 mál. Til samanburðar má nefna það að 2009 þá voru ekki nema 319, þannig að þetta voru fjölgunin 25% og aldrei verið afgreidd fleiri mál áður. Það ber auðvitað að hafa það í huga að þetta var kannski afbrigðilegt að tillitinu til að það voru 2 umboðsmenn að störfum að hluta til á árinu, þannig að við náðum að hafa svona meiri afköst að tillitinu til. Nú, ég ætla að láta Róbert eftir það hér og eftir að fjalla frumkvæðismál á árinu 2010. Þannig með tölfræði að hún kann að breyta skyndilega og það verður að segjast eins og að staðan náttúrulega gjörbreytt á þessu ári. Kvörtunum tók að fjölga þó nokkuð í byrjun ársins og við vorum svona eins og vant í hamið að reyna að klára mál fyrir sumarið
tókst nú kannski ekki alltaf að klára öll en bíðum þá þess að geta komið að þessu aftur á hausti. En í ágústmánuði síðastliðnu þá tók fjöldi kvartana algjört stökk. Það fjölgaði kvörtunum 40% miðað við árið á undan. Ég held að 2010 hafi kvartanirnar í þeim mánuði verið 18, ég held að það eru 61 núna í þessum ágústmánuði. Nú þetta hefur haldið áfram og nú svo komið að kvartanir sem hafa borist á þessu árið að mál, skráð mál, eru 491 og það stefnir í að máli verði milli 520 og 530. Þannig að þessi 40% auknings haldist og ég nefni það vikur eins og ég sagði þér náðan að málin 2010 voru 377. Nú við höfum svo sem náða að halda í horfina því var það afgreiðsluna bærilega, við erum búin að afgreiða núna 411 mál, það eru 100 fleiri heldur en var þarna áður. En það er hins vegar alveg ljóst að það verður þungur róður í árslok og við gerum ráð fyrir kannski á móti því að við höfum verið með svona cirka 100 mál núna áramót undanfarið, þá gæti þó orðið cirka 150. Nú við kannski ræðum frekar á eftir svona afleiðingar af þessu en ég hef sagt á fyrirfundum hér með þingnefndum að ég hef lagt áherslu á það með starfsfólk að afgreiða í raun og veru sem allra fyrst 9 mál sem hafa komið inn til þess að það sé þótt að koma þeim málum í farveg. Fólk fái niðurstöðum það hvort að við getum fjallað málin og ef ekki þá getið að leitað annað og við getum líka komið á framfæri við stjórnvölds fyrirspurnum þannig að stjórnvöld geti þá brugðist við ef að tilefni til. Vandinn hefur hins vegar þá fyrst og fremst verið varðandi loka afgreiðslu mála. Nú ef við horfum á þá málaflokka sem að komu til umfjöllunar á árinu þá er kannski rétt að skoða hér yfir sem er á blaðsíðu 46. Og þessi skipting málaflokka hjá umboðsmanni endurspeglar náttúrulega þá miklu fjölbreytni sem er í stjórnsýslunni. Viðfangsefni umboðsmanns er öll stjórnsýslan, það er bæði hjá ríki og sveitarfélögum og þessi yfirlit, svona ef við berum þau saman síðastliðið ár, þau vera mjög keimlík, vísu gæti núna í þessari flokkun. Það gætur auðvitað áhrifa af því ástandi sem hefur verið í samfélaginu núna eftir að þetta hrun var hér í efnahagslífinu. Það eru ákveðnar þrengingar sem steðja að fólki í fjármálum og atvinnumálum. Það eru fjármál sem að setja svip sín á þetta og þrengingar. Það eru takmarkaði fjármunir til starfsemi hjá hinu opinbera. Það kemur niður á því að það eru oft erfiðar afgreiðslutíma og annað eftir því. En stærsti málaflokkurinn einstaki sem að þarna er skráður er jú tafir hjá stjórnvöldum á afgreiðslu mála og þetta eru 18% málana sem við fáum. Þetta er hlutfallslega svipað og hefur verið undanfarin ár. Nú það sem að kemur svo næst í þessu yfirliti það eru opinberir starfsmenn. Það eru málefni opinberra starfsmanna og ég vík nú nánar að þeim hér á eftir þegar ég fjallaði þau einstöku álitaefni sem að reifuð er í inngangi eða skýrslunni. Þarna gæti líka auðvitað þessi svona breytingar sem er að verða í opinberu rekstri. Það eru meira aðhald, það er meira ásókn í störf hjá hinu opinbera og það er meiri gagnrýni á athafnir stjórnvalda. Nú í kjölfari fylgja eins og gjarnan hefur verið áður skattur og gjöld. Þar gæti líka ákveðna þrenginga því varðar innheimtu. Nú almannatryggingar, það er hérna 4. málaflokkurinn. Nú síðan kemur málaflokkur fjármála og tryggingastarfsemi, það er 4% málana og þetta er auðvitað til marks svona þær breytingar sem orðið hafa bara í samfélaginu. Ríkisvaldi hefur boðið upp á ákveðna aðstoð gagnvart skuldugum einstaklingum og fyrirtækjum og fólk er þá að leita fyrsta lagi úrræða hvert það getur borið niður og síðan þegar að stjórnvöld fara kannski að afskipta þessum málum þá vaknaðu spurningar hvort réttilega sé úr þessum hlutum leyst. Nú vitið þið það að það er í fæstum tilvikum búið að afgreiða þessi mál þannig að við eigum svo sem vona á því að þeim málum muni fjölga verulega. Það sem hefur komið til okkar hafa þá fyrst og fremst fyrir mál sem er í farvegi, hefur þurft að leiðbeina fólki það hvernig það ætti að bera sig að, hugsanlega kæra niðurstöðurnar. Nú síðan eru það hlutir eins og atvinnuréttindi, almannaatvinnuleysistryggingar. Þannig að þetta eru svona málaflokkar sem eru kannski
mest ábyrjandi hjá okkur, en fyrst og fremst það náttúrulega fjölbreytnin sem kannski einkenni. Nú, ef við hins vegar kæmum að því hver væru viðfangsefnin svona í þessum málum, þá það auðvitað í flestum tilvikum, þá eru þetta mál sem lúta að málsmeðferðinni og grundvelli þeirra ákvarðana sem stjórnvöld að taka. Nú, ef við skoðum svo hins vegar svona afgreiðslu, skiptingu málun eftir afgreiðslu, þá yfirleitt hér birt á blaðsíðu 48 og 49 í skýrslunni og ég vek þar annars vegar athygli á þeim yfirlitsmyndum sem í formi svona kökurrita, efst þar sem birt yfirlit yfir afgreiðslu mála 1988 til 2010 og síðan til samanburðar yfirlit yfir einstök ár. Og maður getur kannski spurt sig, eitthvað fréttnæmt í þessari afgreiðslu eða þessum tölum? Og ég held að það sé. Ég vek athygli á því að þarna í öðrum dálknum mál felld niður að fenginni leiðréttingu og skýringu stjórnvalda. Það hlutfall af afgreiddum málum, þá það 45,5%. Ef þið sjáið síðan aftur skiptinguna hér á árum, á meðaltalinu gegnum árin, að þá þetta 27,4%. Þetta hlutfall hefur aukist verulega. Á móti kemur að álitum sem að jafnanir hafa verið svona 15-16%, að það fer niður í 5,3%. Við höfum í raun og veru lagt áherslu á það hjá umboðsmanni að þau fyrirspurnarbréf sem við sendum stjórnvöldum, fyrsta lagi, ónáða stjórnvöld ekki nema nauðsyn krefji. Ónáðu ekki með önnur atriði heldur en nauðsyn krefur. Og þau fyrirspurnarbréf sem við sendum, þau séu þá frekar ítarleg, þannig að stjórnvöld geti gert sér grein fyrir því á þessu stigi málsins að hverju athugum beinist og hvað umboðsmaður að skoða. Og það gefur þá líka stjórnvöldum færi á því að bregðast við, hugsanlega endurupptaka málin, gera leiðréttingar og bæta úr hlutum. Og við teljum okkur sjá árangust í þessu og ef við berjum saman þessi hlutföll sem hafa verið nú undanfarin ár, þá þetta verið að 2008, ég held að hlutfalli hafi þá verið 36%, þar sem mál voru felld niður eftir leiðréttingu, duttur niður 30% 2009, en þetta sem sagt þarna á uppleið. Og ég tel að þetta sé í raun og veru stóru fréttinnar í þessu að við erum að ná árangri að þessu leyti. Og þetta gerist auðvitað ekki nema með ákveðni og góðri samvinnu við stjórnvöld. Og í flestum tilvikum þá sú samvinna mjög góð. Stjórnvöld bregðast yfirleitt vel við, þau reyna að gera þetta eins fljótt og kostur Þannig að það mjög mikilvægt í þessu, að menn átti sig á því að umboðsmaður, hann tekur engar ákvarðanir. Einu niðurstöðu hans geta verið þá tilmæli og þá eftir að afgreiða málið að nýju. Og þess vegna skiptir það miklu máli fyrir borgarana ef hægt að afgreiða málin og leiðrétta það sem við farið úrskeiðis sem allra fyrst. Og á þetta hef ég lagt áherslu í samskiptum mínum við stjórnvöld. Nú það eitt sem að kannski rétt að vekja athygli líka á og það kannski setur svolítið mark sitt á þetta starf okkar á þessum árum, að það svona þetta umrót í samfélaginu. Og það ein tala þarna sem að þið kannski sjáu sem að vekur athygli að því leytinu til, að í gegnum árin þá hefur svona mál sem hafa borist okkur eftir þessi ársfrestur sem frá því að endanlega ákvörðu stjórnvaldsleikur fyrir, það má ekki líða meir en 1 ár frá þeirri niðurstöðu þar til eftir að kæra til umboðsmanns. Þetta hefur yfirleitt verið þarna svona 3%, rúm 3%, en það hérna núna 3,8%, þannig að fólk virðist þó bregðast við og hérna kemur með málin strax. Maður geti oft velt fyrir sig hvort að þetta væri gömul mál. Nei, það virðist ekki vera. Nú, það eitt líka hérna að felld niður á lokinni frumathugun. Það á árunum 2010 það 13%, það hefur hins vegar verið yfirleitt hærra, 27,4%. Þannig að þetta marks það að það þó eitthvað í málunum sem umboðsmaður telur tilefni til þess að skoða. Nú, annað sem að kannski tengist líka ykkur, og á næstu blaðsíðu, það sé blaðsíðu 49, þá yfirleitt yfir greining á þeim málum sem fallið hafa utan starfsvið umboðsmanns. Og það eitt liður, það heyrir ekki undir umboðsmann að fjalla störf Alþingis eða almennt þá löggjöf sem Alþingi hefur komið sett og þá í raun og hvernig til hefur tekist efni hennar. En það sem hefur svolítið borið á núna, bæði í árunni 2010 og núna 2011,
að það að berast erindi þar sem verið að koma með ábendingar og athugasemdir við löggjöf og þá í raun og veru starfshætti Alþingis. Og þið sjáu að það er orðið nokkur aukning á því. Það var svona í meðaltalið 31%, fer þarna upp í 41,3%. Nú þetta er svona yfirleitt yfir þessa skiptingu. Ég segi stóru fréttirnar er það er að mæla þennan árangur að stjórnvöld bregðast við og það er mjög jákvætt. Nú ég vek líka athygli á því að við birtum eins og jafnan síðustu ár yfirleitt yfir viðbrögð stjórnvalda við álitunum og þau eru á blaðsíðu 51 og 53 og það gengur eftir eins og undanfarin ára. Það heyrir til algjöra undantekninga ef ekki er farið eftir tilmælum umboðsmanns og það er einungis eitt mál sem settir í þann flokk, ekki farið að tilmælum og við kannski reynum það síðar því það kann að tengjast í einu af því álitaefnum sem við höfum kosið að fjalla í formála þessari skýrslu. Það er sjálfsagt tengt svolítið gæðum lagasetningar. Nú, ég get verið svolítið fáorður starfsmannahaldi hjá okkur. Í ár hafa starfsmenn umboðsmanns verið alls 7 auk umboðsmanns. Nú, hjá okkur það er rekstrarstjóri sem sér allt utanumhald, skrifstofuhald, fjármál, laun, skráningu mála, útsendingu bréfa og þið getur nú rétt ímyndað ykkur við þær aðstæður sem hafa verið hjá okkur síðustu mánuði. Það er allnokkuð að gera á þeim pósti. Nú, það er einn lögfræðingur sem gegnir starfi löglega skrifstofustjóra og hefur umsjón með móttöku nýra mála, stjórnar í raun og veru vinnslu málanna og heldur utan þá hluti, leiðbeiningum gagnvart starfsfólki og öðru. Nú, síðan eru 5 lögfræðingar hjá okkur og það ber að hafa það í huga að lögfræðingum frá árinu 2009 þá í ársbyrjun, þeim hefur fækkað og 9 í 6 ef við tel skrifstofustjóra með. Þannig að við höfum reynt að bregðast við þessum takmörkuðu fjárveitingu sem verið hafa og gæta sparnaðar. Við búum hins vegar við það að þeir sem eru hjá okkur, þetta er starfsfólkum búið að vera núna nokkur ár, kann vel til verka og ræður vel við þessi störf og það hefur auðvitað skapað okkur þann styrk að við getum tekist á við þetta núna. En það er forvitnilegt kannski að skoða það að svona á árunum 2005 til 2009 og það voru innkomin mál á hvern lögfræðing að jafnaði svona 40 ári. Nú þau fóru nú í rúm 60 árunum 2010 en mér sýnist alla líkur að þau verið 85 núna þessu ári. Þannig að það hefur hryktinu svolítið í þegar málinn tvöfaldast. Ég tek aðeins á fram að það bárust á fréttir af því í gær að tillögur fjárveitinganefndar hljóðu það að það verið fallist á þær ábendingar sem umboðsmaður hefði komið með varðandi fjárlagatillögur fyrir næsta ár og sú aukning sem að það er gert ráð fyrir til þess að mæta þessu breytta ástandi í starfi umboðsmanns leiðir til þess að það verður vantilegt að fjölga starfsfólki og ég segi það er auðvitað ekkert annað bara áskorun fyrir okkur sem störfum að þessu að reyna að nýta þá fjármuni sem settir eru til þess að starfa eins vel og kostur er og ég veit að mitt fólk mun reyna það. Nú aðeins ef ég vík svona örlítið bara að svona hlutur sem tengjast þessu starf okkar þá er það þannig að við endurnýjum heimasíðu embættisins í júnímánuði á þessu ári og þá erum við að stíga það skref að reyna að auka upplýsingagjöf niðurstöðu þeirra mála sem við fjöllum Lengst af hefur það fyrst og fremst verið þau mál sem hafa verið lokið með álitum og einhverju lengri bréfum. Nú gætum við þess að reyna að birta upplýsingar og yfirlit yfir öll mál sem við ljúkum og þar að leiðandi fær líka þá stjórnsýslan meiri upplýsingar í raun og veru hvernig við bregðust við kvörtunum sem okkur berast og hún getur þá betur gert sig grein fyrir því hvaða mál í raun og veru enda ekki í endanlegum álitum með einhverju slíku. Nú með þessari breytingu þá opnum við líka fyrir þann möguleika að borgararnir geta sendt okkur rafrænar kvartanir og aukum þannig möguleika til þess að koma með kvartanir. Maður velti því svolítið fyrir sér hvort að þessi aukning mála núna á þessu ári einhver viti að má rekja hana til þessara breytinga. Við sjáum ekki af efni þessara kvartana, formið þeirra, að það sé endilega skýringin. Kannins vera að vera að menn notið sér kannski tæknina og gæti þess þá ekki að senda en gögn eða einhverjar upplýsingar, en það er það eitthvað sem það er að bæta úr.
en þessi aukning kvartana verður ekki skýrð með þessari breytingu. Og ég átti nýlega fund með umboðsmönnum í Evrópu og þá barst í tal svona fjölgun mála, og það svolítið athyglisvert að til dæmis á Írlandi þá hefur kvörtunum núna undanfarin 2-3 ár verið að fjölga þetta rúm 30%, og þeir í Finnlandi bentu á það að þetta væri sambærileg þróun og þeir þekktu frá fyrri árum. Þannig þetta auðvitað bara afleiðing svona þeirri breytingu sem að verða í samfélaginu, og kannski einhverju leyti, eins og ég segi gjarnan, hlutfall kvartana til umboðsmanns ræðst auðvitað svolítið að því hverjir eru samskiptafletir borgarana við stjórnsýsluna og hver afskiptin eru. Og það rétt að nefna það líka við ykkur og kynna það hér að forsætisnefnd þingsins hefur ákveðið að setja niður nefnd til þess að endurskoða lögin umboðsmann, og fyrir þeirri nefnd fer Ragnheiður Ríkharðsdóttir, fyrsti varaforseti Alþingis, og Ragna Árnadóttir, lögfræðingur og fyrrverandi ráðherra á sæti í þessari nefnd. Það rétt að taka það fram, og ég hygg að það hefur nú ráðið einhverju skipan hennar, að hún jafnframt formaður almannaheilla. Í auðvitað það þannig að þegar að verið að huga að því hvaða reglur eiga að gilda þessi mál, og þá skiptir auðvitað mjög miklu að það sé spurt hvaða kröfur gerir líka almenningur til þessa embættis og tilveru þess. Nú auk þess sit ég í þessari nefnd, og það gert ráð fyrir að nefndin skili frumvarpi til þá hugsanlega breytinga. Nú ég ætla aðeins að nefna nokkur atriði úr þessum inngangiða formála, og ég segi það aftur, eins og ég sagði hér áðan, að þar erum við að taka kannski saman atriði sem hafa vakið athygli okkar sem að störfum að þessum málum á því ári sem skýrslan fjallar og auðvitað sitjum við líka uppi með svona ákveðin áhrif sem hafa verið að hlaðast upp á þessu ári. Nú, það kom fram hjá mér áðan að stærstu einstakir málaflokkarnir eru tafir á afgreiðslu mála hjá stjórnvöldum. Það er að erindum ekki svarað. Og af þessu tilefni þá töldum við rétt að fjalla sérstaklega í þessum formála þau málefni. Það er að segja þau regluumhverfi sem að fjallar þetta og hvað er þetta að gera. Og maður geta nú spurt sig að því hvers vegna umboðsmaður að gera þetta. Nú er þetta í sjálfu sér ekki skilaboð sem kannski er þörf á því að senda þinginu. Eins og hefur þessi skýrsla líka þann tilgang að hún getur verið upplýsandi fyrir stjórnvöld, og ég held líka á þeim tímum sem við erum að lifa núna, þar sem að í raun og veru það er aukið álag í stjórnsýslunni. Það eru minni fjármunir til þess að ráða starfsfólk, og það er ákveðin verkefni og viðfangsefni sem að rýna á fólki, og við búum við það líka að traust á stjórnsýslunni hefur verið að dvína mjög, og þá er spurningin hvað er þetta að gera. Og ég held að einn þáttur í því sé að gæta betur að meðferð þeirra mála þar sem borgararnir leita til stjórnsýslunar. Og þá er stór hluti af því að skipuleggja betur hvernig erindum svarað. Nú er það þannig að við höfum í sjálfu sér alveg skýra reglur þessa hluti. Við höfum reglur málshraða, við höfum þá grundvallar reglu að þá að skvara skriflegum erindum og allt hvað þeina. Við höfum hins vegar almennt ekki reglu það innan hvaða tíma á að svara þessum erindum. Það er í vissum tilvikum þannig að ýmsar úrskurðarnefndir, það er settur viðmiðunarfrestur þar, en meginreglan auðvitað það að þetta á að afgreiðast innan eðlilegs tíma. En við gerum lagaákvæðin hljóða jafnframt það að það á að gera borgurunum grein fyrir því að verða óeðlilega tafir á afgreiðslu mála, og þá að upplýsa þá þær tafir. En þá kemur að því að það er illa hægt að framkvæma þessar reglur nema stjórnvöld móti sér fyrirfram einhverjar hugmyndir og viðmiðanir það hvaða tíma ætlaðu sér til þess að afgreiða málin. Og það hefur verið áhersla mín í þessum samskiptum sem ég átti við stjórnvöld, og þau eru ítrekkuð þær áherslur eru ítrekkaðar hér. Það er mikilvægi þess að stjórnvöld setji sér einhverjar slíkar viðmiðunarreglur til þess að geta framkvæmt þessar reglur. Þannig að það er fyrst og náttúrulega þau skilaboð sem við erum að segja og við tökum svona ákveðin dæmi sem við sýnum fram á það hvernig þetta skiptir máli fyrir borgarana. Það er að segja að málin stopp ekki, þessi haldi vakandi og gangandi, og við erum með þessu fyrst og fremst að leggja áherslu á það að þarna verði stuðlað ákveðnum umbótum. Þetta á til dæmis núna við í starfi þeirra úrskurðarnefnda. Úrskurðarnefndnar eru settar upp sem ákveði réttarúrræði fyrir borgarana.
á að reyna að greiða úr þeirra málum. Og við erum með málaflokka núna eins og almannatryggingarnar, atvinnuleysisbæturnar, þar sem eru fjárhagsleg málefni einstaklingan undir. En þessar nefndir lenda því ákveðnum vandræðum varðandi afgreiðslutíma og þess vegna er mjög mikilvægt að fylgja þessu eftir. Og við erum að draga upp svona ákveðin atriði sem við segjum við stjórnvöld, þið gætu náð árangri að bæta þetta með því að huga að tilteknum atriðum. Nú, ég nefndi það líka að næststærsti flokkurinn er málefni opinberra starfsmanna og við ákváðum að gera þau svolítið umtalsefni núna. Og maður getur líka á sama hátt spurt hvers vegna. Nú er það þannig að og það er ástæðan fyrir því að ég vil undirstrika þetta, er kannski fyrst og fremst sú að forstöðumenn opinberra stofnana, þeir eru að fara með vald sem ekki er veitt þeim af hálfu einhvers einkaaðila. Þeir starfa þarna í umboði okkar allra, almennings. Almenningur hefur kjörið þing og kjörið sveitarstjórnir og þessir aðilar velja síðan ríkisstjórn og ráða forstöðumenn þessara stofnana og þá er spurningin það hvaða skilaboð veitum við þessum forstöðumönnum til þess að rækja sín störf. Og að því varða þennan málaflokk að þá hefur verið gengið út frá því í íslensku lögum að það eigi að fylgja þessum stjórnsýslureglum. Og þessar reglur sem að lúta þessum málum, það er að segja ákvörðunum upphaf og lok starfa hjá ríkinu og einhver leyti sveitarfélögum líka og svona meðferð og framganga gagnvart starfsmönnunum, þetta verða að gæta þessara almennu regla sem lúta meðferð þessa valds. Og mér þykir oft skorta á það að menn gerir sér nægilega grein fyrir þessu og það sem verra er, og ég legg áherslu á, að þessir agnúar sem hafa verið á framkvæmd þessara mála fela í sér að þeir sem að fara með þessi mál hafa ekki nægilegt vald á þessum stjórnsýslu reglum. En þetta eru nákvæmlega sömu reglurnar og gilda við úrlausn annarra mála hjá viðkomandi stjórnvaldi. Og það er það sem vekur upp hjá mér þekkingu og kunnáttu í meðferð þessara reglna. Það er í eðli sínu engin munur á þessu lögfræðilega á þessum reglum og málaflokkurinn sér svolítið öðruvísi. Og til þess að undirstrika þennan grunn sem að þessar reglur byggja á og mikilvægi þess að menn skynji þetta, þá ákvað ég að taka þessi mál sérstaklega til umfjöllunar þessu sinni. Og við getum þá rættu frekar hér á eftir ef óskir það. Nú, annar þáttur sem að ég legg áherslu að þessu sinni er eftirlitsþátturinn í starfi stjórnvalda. Og nú er það þannig að ég er búinn að fást við þessi viðfangsefni hjá umboðsmanni í allnokkuð tíma. Ég er búinn að vera umboðsmaður frá 1998, hafði áður fengið kost á því að sinna þessum viðfangsefnum samhliða forvera mínum meðan hann starfaði. Ég var síðan settur til þess að hálfu Alþingis að líta yfir ákveðin málaflokk hér í íslensku samfélagi sem að voru fjármál og hrun íslenska bankakerfisins og þá staðnæmdist maður svolítið auðvitað við þá fleti sem að lutu að aðkomu stjórnvalda að þeim málaflokki. Og ég held að það blandist engum hugur það að þar skorti á og hefði betur mátt huga að ýmsu eftirliti af hálfu stjórnvalda. Og þá hlýtur maður að velta því fyrir sér og spyrja sig, er ástæða til þess að skoða þá fleiri sviðum? Þurfum við að gæta betur að okkar? Og ég segi þá og legg áherslu á það hérna, maður verða að gæta sín á því að þetta eftirlit er annars vegar innra eftirlit stjórnsýslunni. Það er eftirlit með lægra settu stjórnvöldum og starfsháttum í stjórnsýslunni og síðan eru það ýmislegu eftirlitsverkefni sem við höfum ákveðið með löggjöf að stjórnvöld fari með gagnvart einkaaðilum og í báðum tilvikum er verið að gæta ákveðna almannahagsmuna og þetta er að því að varðar einkaaðilana þá er þetta meðal annars afleiðing af svona breyttri löggjöf og löggjafarstefnu. Þetta tengist til dæmis því að við höfum verið að taka upp í meira mæli löggjöf Evrópusambandsins sem að byggist á því að í stað þess að áður voru settar kannski ítarlegri leikreglur og áskilnaður leyfi og nánari fyrirmæli að nú er þetta meira í því formi að markaðnum er ætlað að
starfa sjálfstætt en starfa undir eftirliti og menn taki margs konar ákvarðanir sjálfir en það sé undir eftirliti. Þannig að þá kemur opinbera og sinnir þessum almannahagsmunum að gæta að því. Nú, ég hef stundum sagt að það skortir að þessu leitinu og reyndar innra eftirliti líka og mikið á það finnst mér að stjórnvöld hugi að því hver þróun að við komum til málefna sín, hvert málaflokkurinn að stefna. Og að því að varða innra eftirlitið, þá gætir þess finnst mér allt of mikið að stjórnvöld vilji skilgreina svona eftirlitsþáttinn allt of þröngt. Ráðuneyti vilja helst ekki fjalla mál nema á grundvelli einhverja stjórnsýslukæru, kæra sér líkt að sinna svona almennu eftirliti. Ef eitthvað að fara úrskýðist almennt í starfseminni, að þá oft erfitt að koma til þeirra. Nú það þannig að umboðsmaður, það regla í lögum umboðsmann að hann mál get ekki komið til hans fyrir en að kæruleiðir hafi verið tæmdar. Og þetta rökstutt með því að það áður að gefa aðilum í stjórnkerfinu tækifæri til þess að leiðrétta þau mál sem hafa farið úrskeiðis. Og ég hef kannski meira mæli núna síðustu árið lagt áherslu á það áður en málin koma til umfjöllunar þó að það sé ekki alveg örugglega 100% kæruleið að þá liggi fyrir afstaða ráðuneytis sem æðra stjórnvalds til þess að menn ræki þessa eftirlitsskyldu sína. Og síðan þetta til dæmis núna vandamáli að við höfum verið að fá svona sjálfstæðar úrskurðarnefndir, sjálfstæðar stofnanir og þá hefur þróunin svolítið verið í þá átt að menn hafa sagt þá erum við bara laus allra mála. Þá þurfum við ekki að hafa eftirlit með þessum málaflokki. Og jafn einfaldur hlutur eins og það ef að starfshættir þessara úrskurðarnefnda fara úrskeiðis að því leitin til að þeim tekst ekki að halda upp í nægilegum afgreiðslur þá líka við eftirlitsstofnanir til dæmis, þá hef ég sagt, ég meina þetta hluti af þeirri starfrækslu sem fellur undir viðkomandi ráðherra, hann verður að gæta þessa starfsemi í eðlilegu horfi. Það ekki gert eins og að ráð fyrir því að hann hafa afskipta efnislegri niðurstöðu. Þannig ég held að þetta sé þáttur sem við þurfum svolítið betur að gæta að í starfseminni. Það hérna í lokin 2 kaflar sem ég ætla að gera undarsefni. Það þetta kafli sem heitir samskipti við borgarana. Mér finnst svolítið mikilvægt að leggja áherslu á þetta atriði. Ég stundu spurður þeirra einfaldu spurningar þegar ég verið að benda mönnum á að það hefur fjölga verulega kvörtunum sem hafa borist til umboðsmanns og hver fyrsta spurningi sem ég fæ, oftast frá ráðamönnum, hvað þetta að gera til að fækka þessum kvörtunum. Ég hef sagt, ég ekki viss að það sé málið. Ég held að við verðum átt okkur á því að það ákveðin merki lýðræðisþroska og bara áhuga almennings að almenningur bregst við. Hann kemur með ábendingar, oft vegna eiginmála, líka vegna einhverja almennra mála og þá skiptir óskaplega miklu mála mínum dómi að það sé almenningur sem sinnir þessu kalli að það sé brugðist við með jákvæðum hætti og hann fá einhver viðbrögð, hann sjái úrvinnslu sinna mála. Og þetta hefur við lagt áherslu á í okkar starfi að reyna að útskýra jafnan fyrir fólki til dæmis hvers vegna við getum ekki sinnt málunum en að það finni þessi jákvæðu viðbrögð. Auðvitað þetta oft annarsamt að þurfa að sinna þessu með þessum hætti, get ekki skrifa bara 2 bréf og sagt nei við getum ekki sinnt þessu. Og mér finnst þetta skipta rosalega miklu máli og við verðum til dæmis oft var við þetta, það er leita til okkar alveg fjöldi fólks án þess að bera hann formleg erindi. Hringir kemur og stundum verður okkar viðbrögðum upplifa það núna nýlega að við segjum við viðkomandi einstakling já, þú þarft að fara í ráðuneytið og gera þeim grein fyrir þessu og það þeir verða að bregðast við. Og viðkomandi fer, sæll og ánægður á fundi ráðuneytisins, en hvað það næsta sem gerist? Það við fáum símtal frá ráðuneyti hversum óskupur og við vorum að senda mannin til ráðuneytisins. Og svo fylgir nú gjarnan með að það sé einhver undirstofnun sem eigin að fjalla þetta mál. Það að segja, menn fá ekki þessi jákvæðu viðbrögð. Auðvitað þetta álag sem þessu fylgir. En ég held að sé rosalega mikilvægt að skipuleggja stjórnvöld þannig að það sé brugðist við þessu og það sem í jákvæðum hætti. Síðasta sem ég nefni hérna aðgengi að upplýsingum í stjórnsýslunni. Við kannski horfum aftur til þess tíma sem ég var að nefna að manni hafa verið hugleikinn auðvitað þau mál sem að svona urðu breytinga í samfélaginu á undanförnum misserum og ég hef sagt þau sjálfa mig að ég held að hluti af þeim ástandi sem við upplifðum
og ég hef sagt það opinberlega, það var skortur á aðhaldi almennings. En mjög mikilvægur þáttur til þess að almenningur geti rækt sitt aðhaldshlutverk er að hann fái aðgang á upplýsingum. Og þá spelti maður því fyrir sér, hvað geta stjórnvöld sem slík gert til þess að auka þetta aðhald og bæta möguleika almennings til þess? Ég held að fyrst og fremst þá ég meina að horfa til þess, getum við aukið upplýsingaflæði. Getum við látið fólki það hafa upplýsingar þannig að það sé betur í stakk búið til þess að taka þátt í samfélagsumræðinni. Þetta varðar bæði úrlausn hvernig hafa stjórnvöld leyst úr málum viðkomandi og þetta varðar líka bara þessa grundvallar spurningu hvernig hafa stjórnvöld í raun og veru staðið sig. Hvernig almenningur í tilbúin til þess að taka afstöðu til hvort að stjórnvöld hafi almennt í stórum málaflokkum leyst rétt úr hlutunum. Og ég hef til dæmis velti fyrir mér að þegar nú er verið að gefa í sjálf sér spilin upp á nýtt í þessu samfélagi og þá skiptir það mjög miklu mála mínum dómi að stjórnvöld fara á undan og auki frekar upplýsingaflæði en hitt. Og ég hef til dæmis velt fyrir mér, nú er ríkisvaldið að koma að endurreisninni í ýmsum þáttum og þá er spurningin um það hvers vegna er ekki ástæða til þess að almenningu fá upplýsingar um það hvernig eru þau spil gefin. Mér finnst að við eigum að hugsa það á þessum tímamótum hvernig getum við bætt þennan þátt í starfsemi hins opinbera með tilliti til þess hugsanlega að koma í veg fyrir að við lendum aftur í svona stöðu. Því að við verðum líka átt okkur á því, ég nefndi hérna á hann eftirlitsþáttinn og við byggjum á því að markaðurinn sé tiltölulega frjáls en lúta ákveðnu eftirliti í þá almannahagsmuna. Og þá skiptir líka máli þegar að verið nú hugsanlega að endurskipuleggja fjármálafyrirtæki að það séu gefin einhver signal um það, einhver merki um það. Hvernig viljum við sem stjórnvöld, hvernig viljum við hafa þetta? Viljum við áfram þessa leynd sem var kannski vandinn að einhverju leyti, viljum við hann áfram? Og menn verða líka að takast á við þessa staðreynd að bankaleynd sem alltaf er nú verið að klifa á. Jú, hún er til þess að vernda einstaklingana, en hún er ekki ætlað að takmarka samfélagslega umræðu um það hvernig samfélagið er að þróast, hvernig eru einstakir geirar í samfélaginu að þróast eins og fjármálageir. Þannig að ég kem þessum skilaboðum að framfæri og læt þetta vera mér lokaorð og Róbert tekur við. Já, Gerðu svo vel, Róbert. takk fyrir. Ég ætla nú ekki að vera langorður þar sem að nefndamenn hafi tíma til þess að spyrja. Bara örstutt varðandi aðeins frumkvæðismálin á síðasta ári. Upplýsingar frumkvæðismálin er að finna á blaðsíðu 30 til 39 kafli 4 í formála. Þar er eins og venja fyrst gerð grein fyrir frumkvæðismálum sem hófust á árinu 2010, síðan frumkvæðismálum sem lokið var við á árinu 2010 og viðbrögð stjórnvalda við þeim og síðan önnur frumkvæðismál sem hófust fyrir árið 2010 önnur enn til meðferðar. Bara til þess að fá aðeins svona smá tölulega samantekt, það voru 9 frumkvæðismál sem ég þá árinu 2009 hóf 15, árinu 2010 voru það 7 mál sem voru tekin til athugunar eigin frumkvæði og til þessa, til lok september 2011 eru það 6 mál. Og ástæðan fyrir kannski einhver leyti þessari fækkun er fyrst og fremst það sem Tryggvi nefndi. Það er einfaldlega veruleg fjölgun einstaklingsmála og kvartana sem eðli máls samkvæmt verður að hafa í forgangi að þessu leitinu til en það er eins og mikilvægt eins og ég ætla aðeins að stikla á núna og hefur raunar gert undanfarandi ár þegar ég hef verið hérna hjá okkur af hverju er mikilvægt að frumkvæðis hlutverk umboðsmanns sé á hverju sinni eins sterkt og kostur er. Kannski 4 meginatriði í því sem ég myndi vilja nefna. Í fyrsta lagi þá er áherslan í málum sem berast vegna á grundvelli kvartana oft tiltekin ákvörðun sem er tekin í máli tiltekin einstaklings eða fyrirtækis. Hins vegar vakna oft grunnsemdir mjög svona kerfislæg vandamál sem varða fjöldamála, varða framkvæmd á stóru málefnasviði sem umboðsmaður hefur hlutverki og á að einhverju leyti að fjallum. Þegar að segja að það er þá bein framkvæmd þeirra lagasetningar sem að Alþingi hefur sett. Í öðru lagi kunna frumkvæðismálin að lúta bara því þeirri grundvallar spurningu hafa stjórnvöld yfir höfun heimildir til þess að gera það sem þær eru að gera. Og
Og þetta eitthvað vegna þess að umboðsmaður alltaf að velta fyrir sér réttaröryggi borgarna, eitthvað sem hann mjög meðvitaður og komið fram upplýsingar í fjölmiðlum eða ábendingar sem honum berast, og ég ætla aðeins að nefna kannski eitt dæmi hér á eftir, þá mjög mikilvægt að umboðsmaður hafi möguleika á því að skoða slík mál. Í þriðja lagi nefni ég kannski hluta þessu sem mannréttindi borgarna. Nú það auðvitað þannig að þótt að sé ekki beinlinis orðað í umboðsmannslögunum að það sé hlutverk umboðsmanns að gæta mannréttindi, þá leiðir það auðvitað af því hlutverki hans hann á að hafa eftirlit með því að fara sér að lögum, að stjórnvöld fara að lögum og að jafnræði sér gætt í stjórnsýslunni. Og einn þeirra tegund laga sem þarna að ræða auðvitað mannréttindareglur. Þannig að frumkvæðismál sem umboðsmaður tekur upp eru gjarnan mál sem að einhverja grunnsemdir vakna að gengi sér nærri mannréttindum borgarana. Ég nefni 2 mál þarna, annars vegar máli laut að þvingaðri þvagsýnatöku konu hérna í námundaði Reykjavík sem að Tryggvi tók upp að eigin frumkvæði á sínu tíma og ég lauk við síðan með jákvæðum árangri að okkar mati. Og einnig annað mál sem var fyrst og fremst tekið upp vegna umfjöllunar í fjölmiðlum, það var handtaka og frelsissvipting ólögráða ungmenna sem Tryggvi tók einnig upp á sínum tíma. Og síðan í þriðja lagi nefni ég mál sem ég tók upp að eigin frumkvæði og núna enn með til meðferðar og vonandi nægi ljúka á næstu vikum. Það mál sem laut að leit lögreglunar í tækniskólanum í Reykjavík, fíkniefna leit sem þar var framkvæmd. Þetta allt mál sem upplýsingar fengust fyrst og fremst í gegnum þjóðfélagsumræðunni, í gegnum fjölmiðlana og það auðvitað tekur tíma og það tekur mannafla og resursa að greina slík mál og bregðast við þeim með þeim hætti sem umboðsmennum ætla að gera. Í 4. lagi nefni ég einfaldlega bara yfirlýsingar stjórnvalda, einhvers konar umfjöllun af hálfu stjórnvalda í fjölmiðlum sem að mati umboðsmanns kann að vera röng eða vekja upp spurningar starfsaðferði stjórnvalda og lagaheimildir og svo framvegis. Bara eitt sem ég nefni er mál sem þarna nefnt varðandi yfirlýsingar mennta- og menningarmálaráðuneytis í fjölmiðlum túlkun ákvæða í lögum álagningu útvarpsgjalds. Það var ákveðin yfirlýsing sem var gefin ákveðin ummæli sem ég taldi ástæðu til að taka upp en síðan var það leiðrétt af hálfu ráðuneytisins. Öll þessi atriði, nú ég bara búin að nefna svona meginatriði eru mál sem miklu máli skiptir að umboðsmaður hefur tök á að fjalla á hverjum tíma. Eitt sem kannski ég vildi nefna varðandi heimildir stjórnvalda og sem tengist einhver leiti því sem Tryggvi var að nefna hér áðan, að frumkvæðismálin eru mjög gjarnan tilkomin vegna ábendinga sem berast frá einstaklingum og fyrirtækjum. Það sem kannski einstaklingarnir telja erfitt að byggja mál sitt á kvörtun til umboðsmanns. Það kann að vera að þarna séu mikil samskipti á milli þessara aðila og stjórnvalda og þetta til dæmis mjög við þegar að ræða þessi eftirlitsstjórnvöld eins og fjármálaeftirlitið, samkeppniseftirlitið og fleiri aðilar í þeim dúr. Eitt mál sem ég vil bara nefna í því sambandi sem svona kannski dæmigert fyrir mál sem umboðsmaður þarf að fjalla með eigin frumkvæði mál laut að ábendingu sem mér barst sem settum umboðsmanni aðgerðir fjármálaeftirlitsins gagnvart svokölluðum lykilstjórnendum í 9 bönkunum sem voru einstaklingar sem höfðu áður unnið þá í gömlu bönkunum í aðdraganda hrunsins og fjármálaeftirlitið var að skoða og velta fyrir sér hvort hægt væri að bregðast við jafnvel með því að krefjast úrbóta í formi þess að þessum einstaklingum yrði látnir fara úr starfi eða víkja úr starfi á grundvelli gildandi laga. Þarna var mál þar sem í rauninni eina spurningin fyrir umboðsmann hafði fjármálaeftirlitið nægar heimildir til þess að gera þetta. Og það sem skiptir máli í þessu að umboðsmaður hann ekki bara að gæta því að fara sér að lögum í hverju tilviki og þá grundvelli gildandi heimilda. Heldur verður hann einnig að spyrja, eru stjórnvöld að ganga á langt miðað við þær heimildir sem Alþingi hefur veitt. Þetta snýst ekki það hvort í eðli sínu stjórnvaldi eigi að hafa þessa heimild. Það kann vel að vera að standi til þess rík rök að Alþingi veiti stjórnvaldinu þessa heimild. En það getur ekki verið stjórnvaldi sjálft sem tekur það ákvörðun að beita sér gagnvart borgurunum á þessa heimildir síðu staðar. Og þetta var þannig mál þar sem einfaldlega mínu áliti var gengið lengra en heimildir
stóðu til og á það var fallist að mínu áliti endanum af hálfu þessara stofnunar. Og ég ætla aðeins kannski bara í lokin hér að víkja eftir á þessu atriði lýtur að gæði lagasetningar. 1.2 sem ég ætla að nefna umfjöllun á blaðsíðu 26 í formálunum lýtur að viðbrögðum stjórnvalda við gagnrýni og aðfinnslum borgaranna. Það sem stundum kemur í ljós að þegar að einstaklingar leita til umboðsmanns, þá hefur það áhrif á samskipti þessa einstaklings við stjórnvald. Viðkomandi kannski beint eða óbeint látin vita því að þetta sé nú kannski ekki alveg málið að nýta sér þetta úrræði. Og við sem höfum verið í þessum störfum, við tökum þetta mjög óstinnt upp. Að það sé einhverju leyti þannig að stjórnvöld sé að reyna ekki kannski beint að koma í veg fyrir, en að láta það hugsanlega hafa áhrif á störf sín, að menn leiti þeirra leiða sem lög gera ráð fyrir til þess að gæta réttar síns. Það er náttúrulega algjörlega fráleitt og það er mjög mikilvægt að stjórnvöld átti sig á því og mjög brýnt að þingmenn standi vörð það að þær leikreglur og þau úrræði sem Alþingi sjálft hefur veitt borgurum, að litið sé á þessi úrræði með jákvæðum formerkjum álu stjórnvalda og bara sem hluti af þessu kerfi. Og stjórnvöld geta aldrei tekið það persónulega, svo má orðið komast ef hægt að tala stjórnvöld sem persónulega, tekið það persónulega að borgararnir leiti réttar síns. Það bara eðli þess að stjórnvöld ætli sér að bregðast við einhverjum athöfnum borgarana. Þannig að samskipti borgarana og stjórnvalda með ekki einkennast af einhverju svona undirliggjandi hótunum að láti verði að það hafi áhrif að leita sér til stofnana eins og umboðsmanns. Þetta á við raunar önnur mögulega eftirlitsúrræði eins og sjálfstæðar úrskurðarnefndir og annað. Bara að lokum varðandi kafla sem ég myndi vilja nefna hér sérstaklega sem byrjar á blaðsíðu 27 sem við köllum við lögum skal land byggja gæði lagasetningar, sem ég held að sé eitt það mikilvægasta kannski sem umboðsmaður eða ábending sem umboðsmaður getur sett fram við þingið í ljósi þess að honum meðal annars ætlað að hafa skoðun á því hvort meinbugir séu á gildandi lögum. Það mikilvægi þess að ávallt sé vanda til lagasetningar. Það má segja að þegar að það kemur upp vandamál í stjórnsýslunni, þá þetta svolítið hringrás orsaka og afleiðinga. Það ekki bara það að ræða að stjórnvöld, það sé ykkur vanþekking bara hjá stjórnvöldum. Það má kannski segja að stjórnvöldum sé að sumu leyti vorkunn í sumu málaflokkum, vegna þess að það leikreglur, þau lög og það reglur sem gilda málefnasviði að mörgu leyti mjög óljós. Og það jafnvel mjög lítil afstaða það hvernig eigi að framkvæma málaflokkin í þeim lögum sem Alþingi setur. Og eins og við nefnum í þessum kafla, þá kunna ástæðurnar að vera margvíslegar. Fyrsta ástæðan kann einfaldlega vera svo að málefnið í eðli sínu svo viðkvæmt og það sé svo miklar óskir af hálfu stjórnvalda að stjórnvöld bara hafi þann sveigjanleik og geti ráðið svolítið ferðin í málaflokknum, að löggjöfin sett með mjög opnum ákvæðum og mjög miklu framsali til stjórnvalda, með miklum og víðtækum reglugerðarheimildum og svo framvegis. Ég nefni til dæmis umræði sem að þið fóruð í gegnum á haustþinginu varðandi gjaldeyrisreglur hér í þinginu. Það sem að upphaflega var þetta í rauninni sett í það form að framkvæmd þessar regla var meira og minna undirorpið útfærslu af hálfu stjórnvalda. Það auðvitað ekki svo nálgun sem að bæði okkar stjórnskipun og okkar meginreglu stjórnsýsluréttar gera ráð fyrir. Hér verða eiga sér stað vinna á vettvangi Alþingis, þótt taki lengri tíma, það sem menn meðvitaðir þá afstöðu sem verið að taka stefnumótun innan viðkomandi málaflokks. Stjórnarskráin, það nú ekki alltaf þannig að stjórnarskráin hafi áhrif, en mjög oft í störfum umboðsmanns. Þá staðan einfaldlega svo að stjórnarskráin, hún einfaldlega áskilur, hún bara segir þetta atriði verður Alþingi að fjalla. Það ekki heimilt að leyfa stjórnvöldum að fjalla þetta viðfangsefni. Og eins og þið kannski þekkja, sérstaklega lögfræðingarnir sem eru þó nokkur margir vita, að þá hefur þessi þróun átt sér stað mjög í íslenskum rétti. Það alltaf verið að gera meiri og meiri kröfu til þess að það Alþingi sem fjalli viðfangsefni. Og akkur það svo? Það vegna þess að ef við ætlum að skerða réttindi borgaranna, hugsanlega að draga úr réttindum einstakra manna í þágu almannahagsmuna, þá verður það að vera gert af hálfu þess sem eru lýðræðislega kjörnir.
og það ákveðin misskilningur þar að ráðherrann sé sá einstaklingur sem hafi það vald. Hann framkvæmdarvaldshafi en hann ekki löggjafi þegar hann að fjalla málefnin á vettvangi ráðuneytisins. Eitt í þessu sem verður mjög ríkulega uppi núna á næstu misserum, og það ekki síst í starfi stjórnvalda, sá möguleiki að brugðist sé við með hvers konar refsingum. Refsiheimildir og refsingar hvers konar eru afdrifaríkasta úrræði sem að stjórnvöld og ákæruvaldið í sakamálum hefur til að koma á hendur refsingu ef á það fallist fyrir dómi. Og þarna verkefni löggjafans gríðarlega mikilvægt. Það skiptir verulegu máli, sérstaklega þegar Alþingi ákveður að stjórnvöld hafi heimildir til að leggja á refsingar. Eins og eftirlitsstjórnvöldin hafa, bæði fjármálaeftirlitið og samkeppniseftirlitið, skattyfirvöld og fleiri stofnanir, að þá sé alveg skýrt hvernig á hvaða forsendum það gert, hver eru möguleiki stjórnvalda til að gera þetta og undir hvaða kringumstæður. Ég ætla það kannski að láta þetta vera lokaorðna því við erum þegar ákvæmst svona klukkutímana fyrsta. Takk fyrir. Já, takk kærlega fyrir þessa ítarlegu skýrslu. Ég held mér sem og kannski tala fyrir mun okkar allra. Ég tala allavega fyrir sjálfa mig og gerir ráð fyrir að nefndarmenn séum við sammálum að við telum þetta mjög mikilsvert embætti og ekki síst á þessum tímum sem að við förum núna í gegnum hér á landi og ég vil líka segja það að það gladdi mig mikið þegar ég sá breytingatillögurnar við fjárlagafrumvarpið í gær þar sem að embætti umboðsmanns eru veittar 22,7 milljónir held ég að sé og ég held að það sé það sem að umboðsmaður svona laði til sjálfur að kæma á milli þessar tveggja umræðna og allavega var ég voðalega glöð. Það var nú mörgu svara hér sem hafi vaknað í mínum huga til dæmis eins og það gerir tölvupóstunum það verkum að það koma fleiri kvartanir og mér skildist á umboðsmann að svo var ekki og líka þegar hann fór í gegnum tölurnar sem ég hafði nú ekki alveg skilið heima hjá mér hérna á blaðsíðu 48 að þá má lesa út úr þeim að árangur verði af starfi umboðsmann en það sem mér langar til að kannski aðeins að hvort þið geti kannski farið eitthvað aðeins nána fleiri orðum og það sko eftirlit ráðuneyta og ráðherra og skylda þeirra til að hafa eftirlit með hinum sjálfstæðu stofnunum. Ég held þetta sé svolítið trikki ef þannig má orðið komast fyrir þá sem í lenda af því að þeir meta sjálfstæði stofnunina mjög mikið og finnst þeim það ekki mega gera neitt vegna þess að stofnanirnar eiga sjálfar að kveða upp úr þau atriði sem beintir til þeirra, þeir eru verið sjálfstæðir að vera með eftirlit, til dæmis fjármálaeftirliti og svona. Og þá getur það náttúrulega verið svolítið trikki fyrir þann sem í kemst. Hvernig á hann þá að haga eftirlitinu? Munurinn að því að sleppa alveg lausu eða halda í tauminn? Já, nú það þannig að til það, sko, við erum alltaf að það stjórnkerfið jú í eðli sínu eitt. Við höfum greint upp ríkiskerfið þannig að það ráðherrar sem fer með ákveðna málaflokka. Hann hefur ábyrgð gagnvart þinginu, hann hefur eftirlit með þeirri starfsemi. Á þessum einstökum málasviðum kunna vera sjálfstæðar stofnanir. Ástæðan fyrir því að þeim komið upp það þau málefni þar sem þeim ráða til lykta eru þess eðlis að það ekki rétt að talið að það komi til einhvern pólitísku áhrif sem að ráðherra kann að hafa. Þetta sé sjálfstæð stofna þessu leitinu en hins vegar sko ber ráðherrann ábyrgð á því að stjórnkerfið virki og þar af leiðandi þarf hann að beita eftirlitsheimildum sínum ef að það verða einhver frávik í starfseminni sem að leiða til þess að stofnun rækir ekki sitt hlutverk. Málið ekki afgreitt eða það fer eitthvað úrskeiðis. En þetta skilin eru alltaf þegar kemur að efni málsins. Í þessum tilvikum jafnan gert ráð fyrir því og það algenga að ráðherra hafi ekki afskipti af efnislegri niðurstöðu. Og þar grensan. En það ekki þannig að hann geti ekki fylgst með því að starfsemin sé eðlilegu horfi. Svo kom auðvitað upp þessi vandamál sem við höfum upplifað í þessu samfélagi, hvort að ráðherra hafi aðgangað upplýsingum hjá til dæmis eftirlitsstofnunum.
og við þekkjum það frá aðdraganda falli bankana, þá var það upplýst að það var ráðherrar sem fjölluðu þessi mál átti ákveðnum erfiðleikum með að fá upplýsingar þróun mála á þessu sviði. Og þá spyr ég ykkur, getur það virkilega verið þannig að þegar þú tekur ákveðin málaflokk, felur hann ákveðnum eftirlitsaðila, þetta eftirlit sem í þágu almannahagsmuna, getur það virkilega verið svo að sá aðili sem ber ábyrgð gagnvart löggjafarvaldinu að upplýsa þörfir á nýri lagasetningu, breyttum reglum eða einhverju slíku, að hann eigi ekki að fá upplýsingar frá eftirlitsaðilum sem geta haft áhrif það hvernig menn eiga að bregðast við. Ég held að þá séu menn komnir út fyrir hlutina. Þar ekki verið að tala í raun og veru ákvarðanir í málefni einhverja einstaklinga eða fyrirtækja. Það hluti af störfum þessar eftirlitsaðila að safna upplýsingum til hvernig þróunin að verða. Þeir hafa ekkert frumkvæði sett gagnvart Alþingi að koma með þær upplýsingar og segja hér við þingið, teljið ástæðu til að gera lagabreytingar. Þar það ráðherrann og ráðuneytið og þess vegna þarf einmitt ráðuneytið að hafa aðgang að þessum upplýsingum. Þannig að ég held að vítin í þessum málum séu til að varast. Ég myndi kannski bara nefni þessu að bæði núna nýlega voru gerðar breytingar á lögum Stjórnarráð Íslands núna bara í lok september, þar sem að þessi hugsun Tryggva, hún fær að mínu áliti svona betur stað í lögunum sjálfum og aðgangur ráðuneyta að þessum gögnum orðin að minnsta kosti í ákvæðunum sjálfum miklu víðtækari en var í stjórnarráðslögunum frá 1969. Og síðan auðvitað þessi nýji kafli í lögum þingsköp Alþingis sem þið þekkið mjög vel eftirlitsheimildir þingsins, sem jafnframt mjög, finnst mér, til bóta aðgang þingsins að þessum, ekki síst þessara nefndar, að slíkum gögnum. Þannig ég held að þarna hafi verið gerðar breytingar á löggjöf sem að tryggja í ríkari mæli að þessi grundvallar sjónarmið sem Tryggvi nefndi og leiða náttúrulega bara af þeirri grundvallar skipan í okkar stjórnarskrár. Það eru ráðherrar sem bera ábyrgð á stjórnarframkvæmdum öllum. Og í stjórnarskráni ekki gert ráð fyrir sjálfstæðum stjórnvöldum með einu stjórnvöldi og það sveitarfélagi. Þannig að ákvarðanir það að þingið setji einhvern málaflokk í höndum sjálfstæðs stjórnvalds, það auðvitað hefur einfallega bara takmörk hvað hægt að aftengja í rauninni eftirlit og mögulegt inngrip ráðherrans í þann málaflokk. Og þar held ég að verða einskorða fyrst og fremst í það sem eins og Tryggvi nefndir. Það snýst það að einstaklingsbundnar ákvarðanir í tilteknum málum að hálfu sjálfstæðastjórn, það málaflokkur þar sem að ráðherrann getur ekki haft beint inngrip, en í raun og öll umgjörð stjórnvaldsins, kerfislæg vandamál, málsmeðferð í heild sinni eitthvað sem að auðvitað verður ráðherrann að hafa skoðun á og geta fengið upplýsingar. Já, takk. Birgir Ármannsson ætlar að fá að spyrja næst og Alfeður á eftir honum. Já, ég ætla að byrja á því að þakka kærlega fyrir innganginn sem var greinagóður. Nokkur atriði sem ég vildi kannski biðja ykkur að fara nánar í. Það kannski fyrst vildi ég nefna það sem sagt var í sambandi við gæði lagasetningar eða athugasemdir við störf Alþingis. Það auðvitað nokkuð sem snýrað okkur í okkar daglegu störfum og eðlilega höfum við tölverðar áhyggjur af því ef galli á þeirri löggjöf sem héðan kemur. Ég vildi kannski aðeins biðja ykkur að fjalla nánar það, kannski út frá því hvernig megi bæta úr, hvort ég hafi skoðun á því. Í annan stað þá ætlaði ég að staldra við það sem annars vegar nú nefnt í skýrslunni, held ég á blaðsíðu 39, þar sem talað athugun á stjórnsýslu í tengslum við hinnar sérstöku aðstæður á fjármálamarkaði og þá löggjöf sem sett hefur verið sérstaklega í kjölfar hrunsins. Ég vildi kannski inna umboðsmann að því hvað líður þeirri athugun og hvaða vandamál eða hvaða atriði eru það sérstaklega sem að mati umboðsmanns ástæða til að skoða í því sambandi. Í þriðja lagi þá hjó ég eftir því sem umboðsmaður sagði
varðandi sko endurreisnina í atvinnulífinu og samfélaginu að þá skrifaði ég það eftir umboðsmanni að það verði tryggt að almenningur fái upplýsingar það hvernig spilin eru gefin. Vildi kannski biðja umboðsmann aðeins að skýra nánar hvað hann á við í því sambandi. Og að lokum þá vildi ég spyrja hvað líði athugun á máli sem nefnt hér á blaðsíðu 37 í kafla 441 og snertir ráðningar án auglýsinga sem atriði sem hefur komið upp hérna áður á fundum þessara nefndar með umboðsmanni. Já, var þetta ekki orðið svona? Já, hérna það spurning gæði lagasetningar og ég nú svo sem búin að nefna þessi mál áður á fundum mínum hér í þinginu. Ástæðan fyrir kannski ef ég tek þetta upp að þessu tilefni í þessari skýrslu núna það að ég finn bara einfallega fyrir því í mínu starfi að það fyrir meiri tími hjá mér í það að gæta að laga grundvelli þessara mála sem að ég að fá og ég kemst oftar að þeirri niðurstöðu að þar hafa menn kannski ekki staðið sér nógu vel. Og síðan til viðbótar þá það enn þessi baktangar sem ég hef nú eftir þetta starf sem ég rekti fyrir þingið athugun á þessum fjármálamarkaði. Það sem maður má kannski gera fyrst og til að bæta þetta held ég held að fyrsta atriði sé einfaldlega það þetta vandaverk og það þarf að gefa sér tími í þetta. Og svo ég sé nú alveg hreinskilinn að þá held ég oft á tíðum sé það hinn pólitíska óþreyja sem að þrjáir þetta samfélag sem að stór þáttur í því hvernig þetta fer. Svo maður segir nú sé nú bara alveg hreinskilinn þá auðvitað hef ég gjarnan samskipti og það spurt frá hálfu stjórnsýslunnar ráða stundum og þá fylgir það oft með þegar að spurt út tilefni af einhverjum frumvarpum já en þetta þarf að vera tilbúið á morgun. Og þá auðvitað bara einfallega svarið, já því miður, þá get ég ekki fundið til fyrir þig kannski þau atriði sem þú þyrftir að skoða eða upplýsinga. Þetta þarf bara lengri tíma. Það auðvitað búið að gera ákveðnar ráðstafanir, það búið að koma upp varandi stjórnarfrumvörpin, skrifstofu í forsætisráðuneytinu sem á að fara yfir þau. En sú skrifstofa getur auðvitað lítið gert ef hún fær ekki tíma og við verðum líka átt okkur á því að það að fara yfir svona lagafrumkvæði, það segi ég af þeirri reynslu sem ég hef nú haft gegnum tíðina af því að koma að undirbúningi lagasetningar og vinna að þeim málum. En þetta krefst auðvitað þess að menn hafi tiltölulega góða yfirsýn yfir lögfræðin í heild sinni. Þetta mikið vandaverk. Og ef við horfum til þess hvernig þetta gert hér í nágrannalöndum okkar, ég meina þá bara tryggt að það sé fyrir hendi þekking á mjög mörgum sviðum. Til dæmis tékka á því hvort að þetta fyrir báði mannréttindareglurnar við komum til stjórnarskrá og annað. Þannig að umfram allt þá þetta bara spurning það að menn verða að gefa sér tíma og vanda sig. Og ég get ekki kannski gefið önnur ráð. Ég segi það held ég í þessari skýrslu að og bendi á það að það kannski eftirþangar eftir þessum athugun á þessum fjármálamarkaði að það mikla væntingar gerða til stjórnvalda það að þau bregðist við í þágu almennings og beiti þeim úrræðum sem tiltæk eru til þess að fylgja eftir því ef að brot hafa átt sér stað. Og þetta kannski hugsað svolítið út frá því sjónarmiði trausti sem að fólk ber til stjórnvalda. Svo koma stjórnvalda því þeirri niðurstöðu að lögin dugi ekki til þess að þeir fari með málið áfram. Og þá niðurstaðan svo að stjórnvaldi eru þetta bölvaðar aumingjar. Af því að þau fari ekki og höfða mál. En vandinn kann að liggja einfaldlega í því, eins og ég segi þetta í skýrslunni, að löggjöfin, hún fylgir ekki eftir réttarvitund almennings. Hún ljær ekki stjórnvöldum, framkvæmdavaldinu, rannsóknaraðilum, ákæruvaldi, nægjanleg vopn til þess að fylgja eftir réttarvitundinni. Og það eðli þessar réttarvitundar að það þýðir ekki að koma eftir á. Löggjafinn þarf að sýna fyrirhyggju í þessu samhengi. Og það nákvæmlega eins með löggjöf og að þú að semja góðan samning, þú þarft alltaf að hugsa upp hvaða tilvik geta komið upp sem að þarf að taka á.
Það er allt í lagi og skiptir engum mál að skrifa niður það sem allir eru sammálum. Það er mikilvægast að hafa úrræði þegar eitthvað fer úrskeiðis. Nú, það er spurt þarna hvað líði athuguna varðandi það sem við fórum á stað með varðandi fjármálamarkaðinn. Þá ber að hafa það í huga hvernig þetta kom til. Það var þannig að það voru sett hérna neyðarlög á sínum tíma og það var farið á stað með ýmsar ráðstafanir af hálfu stjórnvalda og ég hafði fljótlega áhyggjur af því að þær athafnir væru ekki öllu leyti, að þar var ekki nægilega gætt að stjórnsýslu reglum og ákveðnum kröfum sem þar þurfti að huga að. Ég kom þeim áhyggjum mínum á framfæri við stjórnvöld, einhverju leyti var tekið tillit til þess og brugðist við. Nú svo þekkiði það að ég fór nú til annarra verka og ég held að Róbert getur nú svarað því en auðvitað hérna höfum við hort á þetta en það hafa nú verið slíkar annir þarna hjá okkur að við höfum kannski ekki endilega verið að sinna þessu umfram þau mál sem koma til okkar en það er það líka kannski með þetta eins og þetta málvarandi auglýsingarnar að við mögum ekki gleyma því að störf umboðsmanns auðvitað markast af því ef að löggjafinn það er að segja vinnuveitandi umboðsmanns er sjálfur farin að skipta sér af málunum og vera að sinna þeim. Þá á umboðsmaður ekkert að vera að sinna þeim líka. Og þessi málefni í fjármálamarkaðin svo skipan þeirra mála, þau þetta fyrst og næst verið viðfangsefni hér í Alþingis, hvernig á að setja þessa leikreglur. Mitt hlutverk er hins vegar kannski að fylgjast með því hvernig stjórnvöld framkvæma þá það leikreglur sem að þeim eru þó settar. Og við getum sagt til dæmis að því varðar þá næstu spurningu varðandi endurreisnina líka og hérna sko þegar ég er að tala þetta varðandi upplýsingagjöfina þá erum við aftur á því að við höfum ákveðnar lágmarksreglur við höfum lágmarksreglur sem kveða rétt borgarann til að sækja sér upplýsingar en við höfum líka mjög rúmar reglur möguleika stjórnvald til þess að veita upplýsingarnar og þegar að maður horfir á þetta við erum þarna í þeirri stöðu að það er verið að fara inn á í mörgum tilvikum svona einkamarkað það verið að fara inn á samskipti fjármálafyrirtækja, innbyrðis, jafnvel en ef að ríkisvaldið og formi ríkisstjórnar og ráðherra fer inn í þessi samskipti semur ákveðna hluti hefur áhrif á það hvernig það er gert beitir hér lagaheimildum frá Alþingi til þess að hafa afskipti, láta þetta í fjármuni gera einhverjar ráðstafanir þá er hann að gera þetta í opinberu umboði og það er kannski mjög mikilvægt við þessar aðstæður sem við búum við núna að stjórnvöld gefi í raun og veru þau skilaboð að ef að ríkisvaldið þarf að koma að hlutunum að þá sé þetta bara upp á borðinu og maður verður bara að ganga að því ef þeir ætla að fara til ríkisins og eiga viðskipti við það að þá séu þetta bara opinberi hlutir og til dæmis ef við tökum þetta dæmi það er samið hérna það að hérna endurist bankanum ákveðnum hætti og svo fylgjumst við með því að hér í kannski ári eða jafnvel meira þá er rætt í raun og veru forsendur þessara samninga. Hvaða afslættir voru gefnir, hvað var skrifað niður, hverja voru þessar forsendur. Ég segi þetta skiptir máli gagnvart almenningi út frá því hvernig metur hann, hvernig leyst var úr hans máli og þetta skiptir okkur líka sem almenning máli hvernig gerðu stjórnvöld þetta almennt. Þannig ég segi þessar upplýsingar eiga bara að koma fram og þetta er líka mjög mikilvægt til þess að gefa þá hérna vísbendingum það hvernig við erum hafa þetta. Það var nýlega ákvörðun sem fjármálaeftirlitið eða það voru eftir upplýsingar það að fjármálaeftirlitið hefði veitt fjármálafyrirtækjum leyfi til þess að eiga eignarhlut í félögum og það var tekið fram að það væri ekki hægt að veita upplýsingar það í hvaða félögum þetta væri. Við horfum aðeins á þessa aðstöðu, þarna hefur löggjafinn ákveðið að tiltekið stjórnvald í fyrirhönd almenning skuli gæta að þessum hagsmunum, veita þessum fjármálafyrirtækjum leyfi til þess að eiga þetta. Og ég velti því mjög fyrir mér, hversu í ósköpunum er ekki hægt að upplýsa almenning þetta? Ég sá nú að vísi ekki betur en að fjármálafyrirtækin sjálf áttuðu sig á því að þetta var náttúrulega algjör vitleysa að vera eitthvað að halda þess til baka. Hvers vegna? Jú, þetta skiptir máli það hvernig spilin eru gefin. Hverjir starfa í þessu umhverfi? Hverjir hafa fengið opinbera stimpil til þess að athafna sem er þessum hætti?
og ég segi enn og aftur, þetta fyrst og fremst að mínu áliti spurningum það hvaða merki ætlum við að gefa sem stjórnvöld og sem alþingi varðandi leikreglur í samfélaginu. Við þurfum að kalla fram aðhald. Kannski erum við að sjá það núna í fréttum sem að berast, að það eru kannski gömlu leikirnir sem að maður þurft að komast í gegnum í fjármálafyrirtækjunum og í fyrirtækjunum sjálfum til þess að átta sig á því hvernig peningarnir höfðu farið. Það er kannski bara verið að leika þá aftur. Er það endilega kannski það sem við viljum? Gott og vel, ef við viljum það, er þá ekki betra að það liggi bara á borðinu og maður getur að tekja afstöðu til þess. Það spurt athugunum með ráðningarnar. Við fórum á stað með þetta á sínum tíma til þess að fylgjast með þessu. Nú er það þannig að þetta er réttarsvið þar sem að reglurnar eru allar skýrar. Það er ekki vandamál. Það eru örfá atriði sem eru kannski álitamál þar. Hversu lengi er hægt að viðhalda auglýsingu sem að hefur þessi 6 mánaða regla. Hvað er hægt að gera, framlengja ráðningar án auglýsingu eitthvað svoleiðis. Það eru örfá svona bara tæknileg atriði. Þetta er allt klárt eins og það. Það gerist eins og að við fyrir að skoða þetta, það koma alls konar skýringar og út úr svona sem að maður getur velt fyrir sig hvernig maður á að leysa úr. Alþingi tekur þetta sjálft upp og það er upplýst þessa alla hluti. Og þetta er kannski svona dæmigert þegar að Alþingi hefur tekið máli til sín og upplýst það. Reglurnar skýrar og klárar. Hvað á umboðsmaður að eyða í raun og veru afli sínu og þeim fjármunum sem honum er fengið til þess að sinna þessu. Og þá leggum maður frekar máli til hliðar. Það er bara eitt sem ég vildi aðeins hnykkja á í þessu sambandi og það varðaði spurningar endurreisn fjármálakerfisins og markaðarins og gagnsæið. Það tengist líka atriði sem er nefnt í skýrslunni og varðar einkavæðingu ríkisfyrirtækja innan nýrri, ef svo má að orði komast. Þar er athugasemd varðandi það að það hafi ekki verið búið til regluverk í sambandi við þær aðgerðir. Ég vildi bara þetta er svona eitt af þessu sem ég segi stundum umboðsmaður Jón svo fíllinn, hann fer hægt en gleymir engu. Ég er alltaf að minna á þetta og ég veit ekki betur en að það sé af hálfu ríkisstjórnarinnar verið að undirbúa einhverjar vinnu á þessu sviði. Það var líka fyrir ári. Já, en eins og ég segi, ég bara banka á dyrnar og spyr, eru þið ekki að sinna þessu? Og það er erfitt fyrir mig þegar sagt jú, það er verið að vinna í þessu og þá hef ég alveg nóg að gera við eitthvað annað og það er þá frekar ykkar að kalla eftir því það hafi vitnest að ég er á vaktinni en ég býð. Já, Álfheiður ætlar að spyrja oss og Vigdís Hauksdóttir svo eftir henni. Já, takk kærlega fyrir þetta og fyrir skýrsluna. Ég vil taka sérstaklega undir þetta síðasta sem að umboðsmaður var að nefna og það hvað það er mikilvægt að rugla ekki saman eðlilegum kröfum persónuvernd og bankaleynd og nota það sem yfirvarp eða skálkaskjól til þess að reiða yfir eða loka eitthvað niður sem alls ekki á að fara lengt og skiptir máli varðandi stjórnsýsluna, varðandi fjármálarlífið og allt það. En á blaðsíðu 27, þar sem að verður að tala það eru 2 atriði sem ég ætla að nefna. Fyrst hér á blaðsíðu 27, þar sem að fjallað gæði lagasetningar. Það er auðvitað ljóst að við sem erum hér í Alþingi, það er mikil krafa til Alþingis að bregðast við hratt. Það eru knýjandi mál í samfélaginu sem að kalla á breytingar á löggjöf, breytingar á stjórnskipaninni og það vantar heimildir, það vantar skýrar heimildir til þess að hafa eftirlit með því sem að hér hefur verið nefnt eins og fjármálamarkanum og það er kallað á það að við bregðumst við hratt við nýjum og knýjandi aðstæðum og komum bara með lögin núna. Og þetta, og ég verð nú að segja að ég tel að Alþingi almennt sé alveg gríðarlega vinnusamt og farðir yfir það sem að hér hefur verið unnið á síðustu misserum og árum þá held ég að það sé nú vart fordæmi, hvorki hér á landi né annar staðar. Og bara breytingar á lögum og lagaumgjörðum fjármálamarkaðin, ef það er skoðað sérstaklega,
að þá er það alveg gríðarlega umfangsmikið. En þarna á blaðsíðu 27, þar sem verður að fjalla að gæði lagasetningar mættu vera meiri og það skorti lagaheimildir til athafna, helst þá refsiheimildir og gjaldtökuheimildir, þá er vísað til þess að á þetta atriði hafi reynt í auknum mæli eftir þær breytingar sem gerðar voru á stjórnarskránu á árinu 1995. Þetta vakti sérstaka athygli mína og við erum jú að fjalla hér í þessari stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd tillögur að nýrri stjórnarskrá sem að fyrir okkur liggja frá stjórnlagaráði og þess vegna er mjög mikilvægt fyrir okkur að átta okkur á því í hvað felst í akkurat þessari setningu í tengslum við vandaða lagasetningu. Hitt atriði sem að mig langar til þess að nefna er hér á blaðsíðum 16 og 17 eru dæmi slæleg viðbrögð stjórnsýslunar við kvörtunum og erindum borgaranna, þar sem er rakin mýmörg dæmi að málshraðinn sé slíkur að það líði 8, 9, jafnvel 12 og í einu tilfelli nefnt hana 22 mánuðir án þess að niðurstaða fáist og jafnvel með þeim afleiðingum að kæru heimildir þær þjón ekki lengur tilgangi sínum og allir frestir eru útrunnir eða málið hafi mist þýðingu fyrir viðkomandi. Og þetta er auðvitað gríðarlega alvarlegt á sama tíma og það er ánægjulegt að sjá þetta að nær helmingur mála sem berast til umboðsmanns eru felld niður að fenginni leiðréttingu eða skýringu. Það sem að mér finnst vanta inn í þessa umfjöllun viðbrögð stjórnsýslunar er leiðbeiningaskylda stjórnvaldsins. Mér finnst of lítið almennt fjallað það og of lítil tilfinning vera fyrir því í stjórnsýslunni að þegar menn banka upp á með erindi að þá á stjórnsýslan að bregðast vel við. Umboðsmaður sagði áðan að menn fengi ekki jákvæð viðbrögð þegar kæmu með kvartanir og það er alveg rétt. En er það ekki rétt? Eiga menn ekki rétt á því að vera leiðbeint á staðnum hvert á að fara. Það er ekki bara þessi málshraðaregla og það. Það er þessi 2 atriði sem ég langar til að fjallið aðeins Ég skal taka þetta fyrra. Það er þessi lýsing í kaflanum gæði lagasetningar á að endurspegla það að árinu 1995, ekki held í margir þingmenn sem þá voru þingi hérna, einhverju kannski, að þá voru samþykktar mjög viðamiklar breytingar á stjórnarskránni sem ég held að verði svolítið að halda til haga í þessari umræðu sem nú er eiga sér stað varðandi mögulega endurskoðun að minnsta kosti á mannréttindaákvæðum stjórnarskrárinnar. Mannréttindakaflinn var meira og minna gjörbreytt árið 1900. Það voru einhver ákvæði þar sem orðalagið var fyrst og fremst beitt og síðan ný ákvæði lögfest. Það sem hefur gerst í réttar framkvæmd og sérstaklega hjá dómstólum og sem umboðsmaður Alþingis hefur þá eðli máls samkvæmt fylgt eftir er þetta sem ég nefndi hér áðan að þegar að segir í stjórnarskránni að það þurfi lög til þess að skerða tjáningafrelsi, til þess að refsa mönnum, til þess að skerða eignarétt og svo framvegis, að þá hefur þetta hugtak verið túlkað í miklu ríkari mæli þannig að það eigi við fyrst og fremst það að Alþingi fjallum viðfangsefni. Áður fyrir þessa stjórnarskrárbreytingu þá hafði verið viðurkennt að framsal af hálfu Alþingis til framkvæmdarvaldsins gæti átt sér stað í mun ríkari mæli. Og það er þetta, eðli máls samkvæmt, þegar að þetta er það sem gerist við túlkun á þessum ákvæðum, þá hefur það áhrif á ykkar störf. Jafnvel þó að hraðinn þurfa að vera oft mikill og skjótvirkar ráðstafanir þarf að inna hendi, þá breytir það því ekki að þegar að máli kemur síðan fyrir dómstóla, þá eru menn ekkert að spyrja þetta. Dómarinn í Hæstarétti spyr ekki til þau hvað þurfti, Álfheiði var sagt að hún þurfti að lesa þetta á einum sólarhring og greiða atkvæði. Það breytir engu. Kröfurnar verða alltaf þær sömu. Réttaröryggi borgarana, það er ekki breytilegt eftir því hvað þingið hefur þar mikinn tíma til að afgreiða. Stjórnarskráin íslenska, hún er þessu marki brennd
til þess að vernda rétt borgarana, að þá eru gerðar að þessu leyti til talsveit miklar kröfur til þess að þingi sjálft tjáu sig viðfangsefni, og það það sem hér á ferðinu, og sérstaklega við refsiheimildir, skatta og gjöld hvers konar, allar ákvarðanir stjórnvalda það sem verið að þrengja að líf og hagsmuni borgarna. Það kannski í þessu samhengi mátti nefna það að nýlega var til umfjöllunar skattlagningarheimild í formi tolla og tollkvóta og afsláttar af slíkum, og það reynir einmitt á þessa aðstöðu íslensku stjórnarskrárinnar að þarna er verið að fylgja eftir alþjóðlegum skuldbindingum, möguleikum til þess að hafa áhrif á ákveðna hluti, en þá kunnum við að standa frammi fyrir því að því leytinu til er íslenska stjórnarskránin varðandi það ákvæði sem sett var bann við framsali á skattlagningarvaldi að kann að vera strángara heldur en til dæmis í nágrannalöndum okkar. Þannig að það takmarkar möguleika íslenska stjórnvalda til þess að nýta sér þessa möguleika, en þá er það bara íslenska stjórnarskráin, þessi heimagerðar sem að lífur. Bara eitt að lokum þetta, að því þú spurðir í tengslu við vinnu stjórnskipunar og eftirlitsnefndar varðandi tillögu stjórnlagaráðs. Eitt sem kannski verður að halda til hag í þeirri umræðu það er eitt að breyta, ég ætla ekki að taka þátt eða velta fyrir mig þeirri umræðu að hvaða marki þarf að fara í heildar endurskoðun á stjórnarskránni. 2-3 atriði í því sem ég held að þessi nefnd og þingmenn verða að hafa þar í hug. Í fyrsta lagi, það að breyta stjórnarskránni er bara eitt skref af mörgum í átt að breytingum á íslensku stjórnskipan. Þótt þú breytir orðalaginu, þá verður að hafa það í huga að hinn raunverulega stjórnarskrá er allt annað og meiri en orðin. Það er skilningur manna, dómstóla, borgaranna, stjórnvalda, stjórnmálamanna á stjórnarskránni. Af þessu leiðir bara eðli máls samkvæmt að ef að menn ætla að fara í slíkar aðgerðir, þá verða menn að taka sér mjög góðan tíma. Og nú segi ég bara mína persónulegu skoðun. Þessar tillögur, og í ljósi þinnar spurningar, eiga fyrst og fremst að vera fyrsti umræðugrundvöllur að þessari mögulegu breytingu. Og við eigum sem samfélag að taka okkur góðan tíma í að ræða þetta. Það eiga ekki að vera endalok umræðunar. Það er að minnsta kosti mín skoðun. Þannig að við varum til spurningum leiðbeiningarskyldu, þá er það einmitt hlutur sem að starfsfólk mitt mætir gjarnan þegar að spurt er, og ég ætlaði að biðja Særúnu aðeins að svara þeirri spurningu. Já, þú spurði hvort að stjórnvöld færi leiðbeiningarskyldu. Já. Sko þau gerir það vissulega. Það er ákvæði í 7. greininni í stjórnsýslulögunum sem mæli meðal annars fyrir að stjórnvöld eigi að veita þessu til að sleita nauðsynlega aðstoð og leiðbeininga varðandi mál sem snerta starfsvið. Það er náttúrulega ekki þannig að þú getur labbað inn á hvaða stjórnvöld sem og fengið góða leiðbeiningar hvaða stjórnsýslu sem en ef þú ert á réttu stað þá áttu að geta fengið góðar upplýsingar upp að einhverju marki og þá auðvitað að benda fólki á að fara á réttan stað ef það er ekki þar sem það ætti að vera, og það er nú reyndar mjög stuttlega á blaðsíðu 13 í skýrslunni fjallaði leiðbeiningarskylduna, og þá er tengslin við rannsóknarregluna, að það vildi svolítið bregða við árin að mál var kannski ekki nægilega vel rannsókuð áður en ákvörðun tekið, þannig að grundvöllurinn var ekki nóg góður. Það getur verið að því að fólki hefur ekki verið leiðbent að leggja fram einhver gögn eða upplýsingar að svara einhverjum spurningum. Að því að þú nefnir þetta í tengslu við málshraðan, þá er nú líka í 7. greininni sérstakt ákvæði að þegar stjórnvaldi berst skriflegt erindi sem snertir ekki starfsvið þess, að þá er nú ekki að láta sitja við það að leiðbeina fólki að fara annað, heldur bara hreinlega að framsenda erindið á rétta stað. Og ég held að það hafi til dæmis verið eitt af því sem gekk ekki alveg upp þarna í máli þess að kæra var ekki framsend lögreglustjóra fyrir en nokkuð löngu eftir máli fyndist. Þessu mál lauk nú af öðrum ástæðum hjá okkur, það var ekki skrifað álit, en þetta var vissulega virðist vera annmarki, og það er kannski rétt að draga sérstaklega fram að í þessari framsendingarskyldu felst sérstök málsræðregla, það á að framsenda erindi eins fljótt og hægt. Við höfum fengið á undanförnum árum nokkur tilvik þar sem á að senda mál á milli ráðuneyta, en það er ekki gert fyrir en það er seint að fólk er kannski búið að vera að bíða í marga mánuði, þannig að þetta er vissulega atriði sem ætti að huga betur að. Síðan varðandi bara almennar leiðbeiningar til fólks, þá kannski eftirlega nefna líka að þó að það sé komið út fyrir ramma á stjórnsýslulaga,
að það bera stjórnvöld almenna leiðbeiningarskyldu á óskráðum grundvelli og eiga líka að sýna fólki kurteisi og lipurð, þannig að þó að þessi kannski komið út fyrir rammar 7. greinarinnar það er alltaf að gera einhverja kröfu að fólk jafnvel efgi sig að ganga lengra heldur en akkurat stendur í lagabókstafnum. Þessu rétt að ég flytti fyrirlesturinn og orð sem ég segi alltaf því að það tækifæri til. Sko, við erum okkur á því að laga umhverfi og þessar reglur eins og við erum að fjalla hérna. Þetta er allt skýrt. Vandinn sem við erum að fást við, að það er náttúrulega alveg óskaplega fjöldi fólk sem kemur að úrlaust mála í stjórnsýslunni. Og bara hafið það hugfast að þetta er ekki alltaf lögfræðingar. Stærstu hlutin af þessum sinnir þessum málum er bara fólk með alls konar menntun. Við þurfum auðvitað að gæta þess, það er að segja vinnuveitendur þessara aðilar sem bara ábyrða að veita þessa þjónustu, ríki og sveitarfélög, þau verða að veita þessu fólki fræðslu, gera það betur í stakk búið að takast á við þessi viðfangsefni. Og ég segi alltaf, það er lykillinn að því við bætum þjónustuna, það er að auka þessa fræðslu. Þá er ég búin að koma því að framfæri núna. Takk fyrir 10. Nei, þetta er orðið bara fínt, mér langar bara aðeins til þess að biðja ykkur að ítreka þessa leiðbeiningarskyldu oftar og betur við stjórnsýsluna. Það er miklu meira að fjalla kvartanir og kærur og málsraða heldur það sko þetta jákvæða viðhorf sem að eins og hér kom fram mönnum er skylt að sína. Þetta sé mikilvægt. Þá er Vigdís Hauksdóttir næst og Margrét svo Tryggvadóttir og eftir henni. Já, þakka fyrir komuna. Það er alltaf fróðlegt að lesa skýrslunum ykkur og fá þessa reifun sem þið komið með hér fyrir Alþingi. Nú ég vil minna á það að magn lagasetningar er nú ekki það sama og gæði og hef ég miklar áhyggjur af því sem ég settist á þing. Akkurat gæði lagasetningarnar sem fer hér út úr þinginu og þreytist ég ekki á að benda á það að það þarf að styrkja Alþingi faglega og fjárhagslega. Á blaðsíðu 28 eru mjög sláandi upplýsingar sem að ég staldra mjög við því að ég hef verið einmitt að gagnrýna þessa reglugerðavæðingu eins og ég kýs að kalla hana sem á sér stað núna og er að ná hámarki í frumvörpum sem koma sérstaklega frá ríkisstjórninni og mér langar með leyfi formanns nefndarinnar að lesa hér orðrétt upp á skýrslunni. Þar stendur, þegar ég hef leitað skýring á því hvers vegna sú leið hefur verið farin að fela framkvæmdarvaldinu að setja reglurnar í stað þess að Alþingi mæli fyrir þeirra lögum hef ég tíðum fengið þau svör að þetta hafi verið gert að ósk stjórnsýslunnar. Hún vilji geta móta þessar reglur og brugðið sjálfi breyttum aðstæðum. Stundum er skýringin líka sögð svo að þetta hafi verið barátta milli stofnana. Sjálfstæð ríkisstofnun hafi viljað hafa reglusetningarvaldið í stað þess að það væri hjá ráðuneyti eða Alþingi væri allt og mikið að skipta sér að málinu. Þarna er umboðsmaður tilvitnun lýkur. Þarna er umboðsmaður að komast að því að raunverulega er það stjórnsýslan sem að fer á mörgum sviðum með lagasetningarvaldið með þessum reglugerða heimildum. Því langar mig til að spyrja umboðsmann að því til hvaða ráða getur við alþingismenn brugðið til að stemma stigu við þessu. Nú það er starfandi hér meiri hluti í þinginu og tíðkast meiri hluta stjórnir hér í íslensku stjórnkerfi. Hvernig er hægt að sporna við þessu? Og svo langar mig til að spyrja í öðru lagi Tryggva vegna þess að hann satt nú í nefndinni sem að fór hér með rannsóknir eftir hrunið. Standa þau tilmæli undir væntingum sem í rannsóknarskýrslunni kom fram að stjórnvöld myndi styrkja Alþingi og löggjafann bæði fjárhagslega og faglega. Ef svarið er neitandi, til hvaða ráða getum við þá brugðið því að Alþingi er ekki samkvæmt fjárlögum 2011 og 2012 neitt að fá auknar fjárheimildir til þess að bæta sig faglega. Kristallast þetta til dæmis mjög vel í fjáraukalögunum sem var verið að samþykkja nú fyrir nokkrum dögum fyrir árið 2011 þar sem að ekki var gefinn tími til að bíða eftir skýrslum eða upplýsingum og það frumvarp keyrt í gegn. Þannig að ég hef svo miklar áhyggjur að þessu að þingmenn þurfa ofta að vera ræða tæknilega frumvarpin en ekki efnislega, allavega þeir sem eru lögfræðimenntaðir. Þannig að nú eru rúm 3 ár frá hruni, lítið hefur breyst. Hvað getum við sem höfum áhuga því að bæta lagasetningu raunverulega gert til að koma þessu í réttara horf?
Viltu taka þetta með lagasetninguna? Já, ég held að sko þetta er náttúrulega mjög stór spurning. Varðandi reglugerðar heimildirnar, þá held ég að sú leið sé möguleg að það sé einfallega áhersluatriði í nefndarstörfum þingsins. Það er að segja, hvert frumvarp fer auðvitað til þingmeðferðar í nefnd. Að það sé hverju sinni áhersluatriði að greina reglugerðar heimildir í viðkomandi frumvarp. Nú þetta er þessi skrifstofa löggjafarmála í forsætisráðuneytinu sem hefur þar ákveðið hlutverk og ég efast ekki að það sé verið að vinna gott starf hvað þetta varðar. En þingið verður auðvitað sjálfstætt vegna þess að eins og Tryggvi er að nefna hér og við nefnum í formálunum að þetta er auðvitað svolítið spurning ákveðnar pólitískar áherslur. Það er tiltölulega gott fyrir ráðherrann oft og tíðum að hafa reglusetningarvaldi. Það gefur honum færi á tilteknum pólitískri stefnumótun. Ég teldi þótt að sé reglugerðarheimildan sé kannski einn þáttur að það sé mótað hér bara almennt verklag það. Að eitt af því sem nefndin og undir forystu formannsins gera bara við meðferð hvers frumvarps er að það sé sérstaklega skoða hvernig reglugerðarheimildirnar eru útfærðar, hvernig þær spila saman við aðrar efnisreglur laganna og hvort yfir höfuð út frá sjónarhóli þingsins er ástæða til þess að veita þetta valdframsal. Ég teldi ef þú ert að miða við gæða störfin í þinginu þá held ég að þingnefndirnar hljóta vera besti vettvangurinn til þess að fá svona kerfisbundna athugun á því. Ég var spurður að því tilmæli þessar rannsóknarnefndar. Það er nú þannig að margt leist mann í blóðunum og heyrir að hafa átt að vera tilmæli og viljið þessara rannsóknarnefndar. Stundum finnur mann og lítið í skýrslunni þessi tilmæli en einhvern veginn eru þau nú alltaf vegnum manni. Ég held að í sjálfu sér verður nú átt að segja á því að þar var þetta fjallum auðvitað svona alveg sérhæft svið kannski í þjóðlífinu að það má nú ekki draga kannski allt miklar ályktanir svona almennt talað þetta og ég held að það fari nú ekki vel á því að húskarl ykkar fari sérstaklega að segja til ykkar málefni. Ég held að það er að vera hlutverk annara. Ég kýs nú að tjá mig ekki það. Má ég aðeins fylgja eftir reglugerðar ákvæðinu sko. Það virkar þannig að með öllum þessu reglugerðar ákvæðum sem verða að setja inn í frumvarp og svo síðan verða þau að lögum eins og kemur fram hér á blaðs 28 sem ég las upp áðan að það sé þessi opnun á þetta lagasetningavald sem að við eigum sem kjörni fulltrúar að fara með. Þetta er svona eins og heimildarákvæðin í fjárlögum, það er opinn tékki. Þannig ég hef mjög miklar áhyggjur af þessu og það er mjög gott að þetta skuli koma fram hér með svona skýrum hætti í þessari skýrslu og þakka ég fyrir það. Við hafið dæmi og þið getur bara sjálf skoðað tiltekið dæmi sem nefndar hérna áðan og það er setning í þessara reglna gjaldeyrisvörtin. Það er annars vegar verið að takmarka meðferð manna á eignum sínum, það er gjaldeyri og það er annars vegar verið að mæla fyrir hvernig á að fylgja þessu eftir, þá er síðan hugsanlega beita refsingum. Og ég held að það mál sé bara svona dæmigert sem menn ég bara taka og skoða og þið þekkið betur en ég umræðinu nauðsyn aðkomu löggjafans að því. Þið hafið dæmið. Þar höfum við kennslubókardæmi. Margrét Tryggvadóttir er næst. Já, takk fyrir þennan fund og góða skýrslu. Þú varst aðeins áðan Tryggvi að tala það að viðbrögð stjórnvalda við því að almenningur leggur fram kvörtun ætti að vera jákvæð. Taka kvörtunum kannski, eða ég túlkaði þannig að þetta væri, við ættum að taka hverju kvörtun bara fagnandi og reyna að bæta okkur. Og þú nefndir að þetta væri viss lýðræðisþroski hjá almenningi, mér þótti vænt að heyra það. Og þú fjallaði líka að það hefði verið skortur og aðhaldi frá almenningi líka vegna þess að almenningi skorti upplýsingar. Álfheiður var hérna áðan að tala leiðbeiningarskyldu stjórnvalda og Sæunn svaraði að ef þú værir á réttum stað að þá ættir að fá góð svör.
En ég held að vandinn sé ofta fólk veit ekki hvert á að leita og við þingmenn fáum alveg ógrunnulega af erindum frá fólki sem að í einhverjum vanda og veit ekkert hvert á að snúa sér eða hvernig á að bregðast við og einhvern veginn bara gargar á þingið eða stjórnvöld að breyta einhverju. Hvernig getum við gert hlutverk eða embætti umboðsmanns Alþingis sýnilegra og kynnt fólki betur hvert það getur leitað, hvernig hægt að gera upplýsingar aðgengilegri og einfalda þetta kannski þannig að fólk getur bara leitað á einn stað og þá ég ekki endilega að hugsa að þetta sé þannig að álag aukist meira á þitt embætti, en þarf ekki að vera eitthvað bara staður í stjórnsýslunni allri þar sem fólk getur bara leitað til þess að vera bara vísað áfram. Og ég velti fyrir mér, telur þú það vera þitt hlutverk eða vantar okkur þennan stað? Þennan bara svona upphafspunkt upplýsinga. Takk. Já, það nú stór hluti af þessu fólki sem að leita til okkar, hringir, kemur, í þessari stöðu. Tökum eitt dæmi, fólk upplifir þá og skynjar það eins og ég nefndi áðan að stjórnvöld og Alþingi hafa ákveðið að það að veita fólki sem býr við skuldavanda í fjárhagslegum erfiðleikum aðstoð. Og þá byrjar þetta fólk að leita í raun og veru hvar á ég að fá úrlausn minna mála. Og það hefur verið verulega álag á okkur undanfarið, þannig að fólk bara að koma og leita úrlausna og svo farða einhver svör og það skiljur ekkert og skynjar og þá verður mitt fólk að fara í það að leysa úr því. Allavega miðað við fjölgun kvartana undanfarið þá held ég að þurfi ekki að gera umboðsmann sýnilegri. Það þarf ekki að markaðsvæða þessa starfsemi, en þarna kemur hann nákvæmlega þessum hlut sem að ég var að segja áðan eins og með fræðsluna. Það eru stjórnvöld, þitt setur leikregluna og lögin, svo tekur framkvæmdavaldi við og það ber ábyrgð á því að þessi þjónusta sem veitt hún sé í lagi. Og einn hluti af því að tryggja það að upplýsingar þjónustuna, leiðbeiningar, aðgengi, gegnsæi og allt, þetta sé í lagi. Nú, svo fyrirtækja breyting sem orðið hefur á Íslandi til dæmis, erlendri fyrirmynd, samræma þjónustu, komið þjónustu verum og þjónustu borðum. Það kannski eitthvað sem ríkið þyrfti að gera. Auðvitað búið að reyna með þessum vef til dæmis Ísland.is og annað, en ég tek undir það að þetta eitthvað sem þetta bara ríkið sem þjónustu veitandi fyrir okkur öll á að hugsa um. Ég sé ekki að lítið embætti sem að vinna á vegum ykkar til þess að hafa eftirlit með því hvort að stjórnvöld framkvæmi reglurnar með þeim sama hætti og þið hafið ákveðið, það getur ekki verið þessi þjónustu veitandi. En við reynum alltaf og höfum lagt mikla áherslu alla tíð að ef fólk leitar til okkar þá fáum við upplýsingar eða þurfum að vísa því annað hvers vegna þau þurfa að fara ángað og hvert. Já, bara takk fyrir þetta. Þá erum við búin að fara hér, sem sagt einn frá hverjum flokki hefur spurt og ég hef staðið mig mjög vel í því að reka ekki á eftir. En nú eru 20 mínútur eftir að tímanum. Það er Róbert, Ólöf og Jónína sem ætla að fá að spyrja hér og nú fer ég kannski reka á eftir því við ætlum að klára á 20 mínútum. Róbert Gjörðsson. Þakka fyrir það. Ég þakka ykkur fyrir skýrsluna, hún styttri en oft áður en alls ekki síðri og ég vil staldra við það sem að þið fjallið þjónustu við almenning og við höfum svona tilhneigingu til þess að held ég stækka biðsalinn frekar heldur en að fjölga afgreiðslu básunum og mér langar svona til þess að bara taka upp það sem að þið segið afgreiðslu tíma og svör fólks sem fólk fær við hvenar vænta megi niðurstöðu í málum sem að þau eru að reka vegna þess að í þeim svona tilfellum þar sem að ég ræði þetta við fólk þá það að upplifa sér svolítið svona magnúvana gagnvart kerfinu eins og Margrét kom inn á. Það veit ekki nákvæmlega hvernig það á að snúa sér og hvers má vænta,
hver réttur þeirra er. Ég nefni líka möguleikan á að bæta úr með rafrænni stjórnsýslu. Ég sótti nýlega og það mætti vera svona eina fjölgun þessa afgreiðslu bása. Sótti nýlega ráðstefnu í Íslandi rafræna stjórnsýslu, þar sem maður var boðið að koma og tala, vegna þess að aðrar þjóðir hafa áhuga á því að heyra hvað við erum að gera í upplýsingamálum, bæði hvað varðar stjórnarskráin okkar, stjórnarráðið, upplýsingalögin, fjölmiðlalögin og svo framvegis, vegna þess að þetta auðvitað lykilatriði, að geta komið á framfæri við fólk upplýsingum, líka efnislegum en líka rétt þeirra. Það eru atriði eins og til dæmis rafræn skattkort sem að geta einfalda til muna, þekkja þetta allir að þurfa að vera að fara á milli vinnuveitenda og ná í þetta gamaldags bréfsnifsi þar sem eitthvað er skrifað á og fara með á annað. Akkur ekki hægt að laga það, ég var nú bara að senda fyrirspurn þetta í gær til fjármálaráðherra og ég velti fyrir mér í því samhengi ekkert frumkvæði innan stjórnsýslunar, getur stjórnsýslunar ekki tekið upp slík mál, hún of niður njörfu til þess að slíkt gerist, kúltúrin of svona þröngur í þeim efnum, þurfum við að gera eitthvað til þess að efla frumkvæði opinberra starfsmanna í þessum efnum og svo langar svona kannski til þess að fá eitthvað viðbrögð við þessu og líka út af því að þú svarar mjög ákveðið Tryggvi varðandi að umboðsmaður eigi ekki að vera að gefa okkur ykkur ákveðin tilmæli en ég verð að gera þá játningu í þessari nefnd ég hef aldrei náð að lesa skýrslu umboðsmanns Alþingis og ég mun tæpast ekki gera það núna þó að hún sé töluvert styttri heldur en oft áður. Starf þingmannsins er þannig að maður verður að láta duga oft að fá bara yfirlit frá umboðsmanni hvert eru svona meginefnin. Þyrftum við ekki að útbúa með einhverjum hætti einhverja verkefnaskrá eða lista yfir það sem við þurfum að bæta. Þið talið það að það sé að haka við flest atriðin sem við minnist á en það er örugglega þannig að við gætum tekið ykkar vinnu á næsta level ef ég má leyfa mér að sleppa þannig að við séum að búa til úr því áþreifanlega verkefnaskrá sem að skila sér síðan í bættri þjónustu fyrir borgarana. Já. Já, ég tek undir það að ég held að það er að gera alveg fullt af góðum hlutum í að bæta þjónustu svo bara. Það þarf ekki að kosta alltaf mikla peninga. Ég verð að játa það að tekur mér sárt að þegar ég er svona eins og Róbert segir erlendis og maður tekur þátt í umræðum með rafræna stjórnsýslu og svo dregur einhver upp svona samanburð sem hefur verið gerður og þar var Ísland rosalega hátt áður fyrr, rétt þegar við settum ný lög en svo fer Ísland bara niður og það er dapurt að þurfa að standa fyrir því að verja íslenska þjóð þá. Ég held að og ég hef líka sagt það því að þú spyrði það, hvað er þetta að gera? Þegar ég er til dæmis að tala þessa fræðslu, þegar ég fer inn í stofnanir að ræða við starfsfólks í stjórnsýslunni, þá það upp til hópa, alveg uppfullt af áhuga fyrir að gera betur, ná betri árangri í starfi í því að veita borgurunum þjónustu, finna leiðir. Ég sakna þess að vísu stundum að ýmsir stjórnendur kannski leggjast of mikið á þetta, það er auðvitað álag sem að kannski skýrir það einhverju leyti, en ég held að sé þetta ná miklu meiri árangri í því að virkja þetta fólk, gefa því tækifæri. Og það er eitt til dæmis sem ég hef haft áhyggjur af, það er þetta að stundum finnst mér eins og starfsfólk stjórnsýslunnar sé hrætt við að ræða hlutina, telur ef að það fyrir að minnast á hvort að megi gera einhverja hluti betur eða sé einhverju veikleikar, að þá séu því náttúrulega hengt fyrir það og þess vegna hef ég svona áhyggjur af því að þessum kúltúr okkar að við getum ekki nýtt þá þekkingu sem er inn í kerfinu á vinnubröðunum og ég tek undir það heilshugar að þarna geta menn nýtt kraftin og þekkinguna sem til staðar er. Það er eins og kannski erfiðara fyrir mig að gerast verkstjóri í því umbóta starfi. Þú nefndir líka þetta varðandi verkefnalista og ég segi það við ykkur að
og það kannski anda þess sem ég að nefna hérna, það leitar til okkar fullt af fólki sem kemur með ábendingar að það sé eitthvað að þarna, það sé kannski löggjöf, það séu agnúar á löggjöfinni sem ekkit endilega eru kannski meinbugir á áliti umboðsmanns, en eitthvað sem væri kannski efnisatriði sem að rétt að þið vitið og við höfum aðeins rætt það áður á fundi sem ég átti með ykkur að það kunna vera tilefni til þess að við finnum einhverja leiðir til þess að koma þessum ábendingum almennings, koma þeim alla leið til ykkar, þannig að þið sjáu dæmin og geti þá tekið afstöðu til þess hvort þið gefa tilefni til þess að vinna úr þeim. Það getur ekki verið, umboðsmaður getur ekki tekið afstöðu til þeirra, en það hins vegar, finnst mér brýnt að finna einhverja leið til þess að virkja þennan áhuga almennings, því að koma ábendingarnar, að koma honum alla leið. Þannig að við höfum rætt það í okkar hópi hérna starfsfólkið og höfum svona þegar byrjað að leggja drög að því að koma með til ykkar hérna hugmynd slíkan farveg og auðvitað það svo ykkar hvort að þið viljið taka við því. En ég mun auðvitað reyna að gera eins og ég geti í þessu. Og munið eitt, Íslensk stjórnsýsla er lítil, en við höfum auðvitað ýmsa verulega kosti. Við erum búin við tiltölulega góða þekkingu í þessu landi, við höfum lengst að búin við sæmilega aðstöðu fjárhagslega og við erum með góða og mikla tæknilega þekkingu hér í landinu og við eigum að geta verið best að því að varða þessu opinberu þjónustu. Aðeins kannski fylgja þess eftir bara með vegna sem við talið að fjölgun mála sem að snerta fjármálastarfsemi en líka að það kemur að réttindum atvinnulausra og nefnir sérstaklega umboðsmann skuldara. Nú það er til dæmis ný stofnun, en er hún sama marki brennd og hérna sem að fyrir eru á undan komu? Nú hefur okkar aðkoma til dæmis að málefnum skuldara þeirri stofnun verið fyrst og í formi þess að fólk hefur leitað til okkar vegna sem það hérna hefur kannski ekki fengið leiðbeiningar það hvert að þetta leita og þá höfum við bent í að fara þangað. Það hefur líka verið svolítið það fólk að leita til okkar vegna samskipta sem að eiga sér stað á milli umboðsmanns og umsjónarmanna. Þannig að þessi mál eru svona í ákveðnum farvegi. Ég þori ekki að fullyrða það hvernig þjónustustigið er þar. En hins vegar gengur mér stundum erfilega ef ég þarf að hringja að fá svör. Og ég hef nú stundum sagt að ef ég hefði tíma þá hefði ég tekið mér svona 2 dagi þegar hringja í opinberar stofnanir og skrá svartíma hjá þeim. En ég held eins og ég segi, það sem er kannski bara almennt galli og tengist þessu sem ég var að segja með eftirliti þarna að auðvitað á það ráðuneyti sem að fer með þennan málaflokk. Það á að halda upp einhverju þjónustu eftirliti. Þá er hann að gera sér sjálfstætt grein fyrir því hvort að svo þjónusta sem Alþingi ákvað að koma á fót er í samræmi við þessar væntingar. Það má vera mjög sammála því. Ólöf Nordal, gjörðu svo vel. Ég vil þakka fyrir gagnlegar og góður umræður á þessu fundi. Það er tvennt sem ég langar til þess að spyrja að og fá ykkar athugasemdir við. Það er fyrsta lagi það sem að hér hefur komið fram hjá umboðsmanni og kemur fram í skýrslunni úrskurðarnefndir. Og þá það að ráðuneytin hafi hlutverki að gegna í að sinna svona það formlegri þætti þess máls. Mér langar bara vegna þess að því þetta er auðvitað álitamál sem að við höfum aldrei réttir í þinginu, eðli úrskurðarnefndar og það var tekin svo afstaða að fara frá því að ráðherra úrskurðaði mál og stofna nefndir í vissum tilvikum og það er mjög mismunandi hversu mikið álag er á þessum nefndum. Ég hef bara áhuga að vita hver er skoðun umboðsmann á þessu, hefur þetta reynst vel, þetta kerfi og hvort að það sé eitthvað í því ferli, þá er ég að tala um þessu efnislegu þætti sem að við getum gert öðruvísi. Síðan langar mig til þess að hér hefur töluvert mikið verið fjallað um fjármálamarkaðin og þá atburði sem hér urðu og í tengslum við lagasetningu jafnframt þá var hér á haustmánuðum 2008 sett neyðarlögin. Sjálfsögðu voru það gert í skyndingu vegna þeirra óvenjulega aðstæðana sem urðu. Við hins verum ennþá að beita þessum lögum. Mér langar til þess að fá álit umboðsmann á því núna 3 árum eftir fall bankana, á þeirri neyð sem að þá ríkti, hvort að lög að þessu tagi, hvort það sé eðlilegt að þeim sé beitt með sama hætti svo löngu eftir að þeir atburðir urðu. Takk.
Það veist á stuðtettara tímanum ef ég á að flytta fyrirlestur þetta úrskurðarnefndir, þá hef ég gert það áður. Sko, ég hef sagt, við höfum að átta okkur hvers vegna þetta úrræði. Það til þess að auka réttaröryggi borgarana, það að segja að þeir fái með skjótari hætti heldur en bara fara til dómstóla, niðurstöðu í sínum málum. Í því að fylgjast með framkvæmd einhvers málaflokks, þá voru þau líka til þekking og til þess að leysa úr málum innan málaflokks þarf að vera til staða þekking. Hvar þessi þekking og hvar þörf fyrir þessa þekkingu? Það í ráðuneytunum. Ég hef sagt og verið andsnúin því frekar að það sé verið að setja upp allt og mikið af þessum úrskurðarnefndum. Vegna þess að það þarf að manna þær. Og reynsla mín einfaldlega svo að, það ekki að fólk vilja ekki reyna að gera vel í þessu. En í mörgum tilvikum hefur það fólk sem velst til þess að starfa. Það hefur enga þá sérþekkingu, enga þann bakgrunn, hvorki að því að varðar málaflokkin sem slíkan eða bara þekkingu á stjórnsýslureglum til þess að í raun og voru að geta leyst þetta bærilega af hendi. Og ég er ekki að segja þetta vegna þeirra einstaklingar sem þetta er bara leiðir af þessu fyrirkomulagi. Þannig ég hef sagt sem svo, þá í allra mestu mæli á þetta bara að vera hlutverk ráðuneytanna. Og þá byggist líka þekking á framkvæmdinni og það er tryggt að þar eru inn í aðilar. En þetta er kannski einhver svona afleiðing eða svolítið þáttur af þessari þróun sem verið hefur að einhvern veginn hafa menn ekki tekið almennilega á skarið, ætla menn að hafa ráðuneyti sem skrifstofur ráðherrana eða ætla menn að hafa þetta æðstu stjórnsýslustofnun í landinu. Og menn verða að gera þetta svolítið upp við sig. Og það í sumum tilvikum hefur þetta ráðist einfaldlega og rést hérna á sínu tíma að því það var auðveldara bara að fá einhverja fjárveitingu fyrir einhverja nefnd heldur starfsmenn í ráðuneytunum. Það þjónar ekki réttaröryggi borgaranna. Hérna fjármálamarkaðurinn, ástæðan fyrir því að ég fór á stað þarna á sínu tíma var einfaldlega svo, ég skynjaði og skildi alveg þá neyð sem að þurfti að takast á við. En þegar að menn eru hins vegar kannski komnir út úr mestu neyðinni, þá þurfa menn kannski að átta sig á því hvaða heimildir þurfum við nákvæmlega að hafa. Og þessi lög, eðli málsins samkvæmt, hljóðuðum verulegar heimildir til stjórnvalda. Ég hefði nú haldið á þessum tíma sem liðin að þá hefðu menn getað allavega nálgast inntak þeirra heimilda sem þeir vilda væri til staðar. Og spyrja til þeirra spurningar ástæða til þess að afmarka það betur. Þetta er bara vandamál. Ég meina, ég hef ekki fengið, ég segi nú kannski ég hef ekki fengið mál og eru mál hjá mér sem að kannski það sem reynir einmitt á þessi lög. Vilkjast eftir Ólaf. Nei, þetta dör. Það var það Jónína Rós Kjörsvæl. Takk fyrir og bestu þakkir fyrir þessa yfirferð á skýrslunum. Finnst ykkur þið hafa tekist að markaðsetja hana mjög vel að því hún er kannski ekki svona rosalega spennandi í útliti að þá allavega get ég miklu betur hugsað mér að lesa hana vandlega eftir þessa yfirferð ykkar og áherslu ykkar á almenning og málefni hans og upplýsinga til almennings finnst mér mjög spennandi og maður velti fyrir sér, við erum að tala um það í heilbrigðismálum, við þurfum að setja upp þjónustustýring og forvakt og svona, hvort að það þyrfti kannski svona í kvörtunarmálum almennings líka. Mér finnst, það kemur mér mjög óvart, ég hafði ekki gert mig grein fyrir því hversu málefni opinberra starfsmanna eru stór hluti af ykkar málum í raun og veru og ég er mjög hugsi yfir þessu með í raun og veru hversu yfirmenn virðast vera þá í raun og veru svona bara hræddir við ráðningar og starfslok og þessi ábending umboðsmanns í raun og veru vankunnáttu inn í þessu kerfi held ég að sé eitthvað sem að skiptir mjög miklu máli. Og ég bara velti fyrir mér hvað getum við gert? Það náttúrulega ljóst að þetta ekki að ganga. Þetta búið að vera umkvörtunarefni stórt og með stærstu umkvörtunarefni mjög lengi. Við verðum náttúrulega að fara að gera eitthvað í þessu og mér finnst það þurfa að benda á kurteisi, lipurð og réttsýni í svona skýrslu. Þetta er svona minnir mig á gamall skólastjóri minn sem talaði að kurteis og mannasiðir björguðu manni alltaf að það kannski hefur ákveðið að segja þarna. En þetta var nú ekki bein spurning, en það er tvær svona beina spurningar sem ég langar til þess að koma með. Önnur er svo að í velferðargeiranum höfum við talað dálítið vegna þess að okkur finnst stundum skort á fjarlægð á milli þeirra sem undirrita samninga séu framkvæmd og þeirra sem hafa eftirlit og það hefur verið talað að það væri kannski eðlilegt í þessum stóra málaflokki sem tekur 40% af opinberu því fjármagni sem ríkið úthlutar, hvort við ættum að setja upp einhverja sérstaka sjálfstæða eftirlitsstofnun í þeim málaflokki, verið gaman að heyra eitthvað skoðan á því. Síðan langar mig bara til að spyrja því ég sé að það er eitt skráð viðfangsefni sem er málefni fatlaðra. Mér langar bara til að vita hvort það er fækkun eða fjölgun og fá að heyra eins að því nú var sá málaflokkur
farður yfir til annars stjórnsýslustigs núna síðustu áramót, hvort að kvörtunum hafi fjölgað eða þið hafið heyrt eitthvað sérstakt það. Takk. Málefni opinberra starfsmanna, hvað þetta að gera? Ég held að í raun og veru vandinn tvíþættur varðandi þennan málaflokk. Það annars vegar skortur kannski á nægilegri þekkingu hjá þessum þessi mál véla, og ég vek athygli á því að það gerð grein fyrir viðbrögðum iðnaðarráðsins í tilefni athugunum sem við vorum að gera, og þar bregst stjórnvaldi alveg við með réttum hætti. Það sér einfallega það að þessi mál hafi ekki verið nægilega góðum farvegi, það bara leggst yfir það hvernig getum við gert þetta, og það bara býr til alveg vinnuprógram hvernig ætlum að fara í gegnum þetta, og þetta til fyrirmynda. Því miður það nú oft á tíðum þannig að stofnanir leitast á við að fá einhverja utanaðkomandi aðstoð hjá einkafyrirtæki sem að veita ráðgjöf á þessu sviði, en ég hef því miður orðið var við það að það ekki fyrir að fara kannski þeirri sérstöku þekkingu sem þarf að vera til staðar. Þetta fræðslu þátturinn, þetta tvíþætt, það sem sagt annars vegar þetta þörf á aukinni fræðslu, og síðan þetta auðvitað þarf sérstaklega að beina sér að stjórnun. Ég held að það sé vandamál í starfsmannamálum hjá ríkinu og mannauðsmálum, að það eru stjórnendur. Við þurfum einhvern veginn að ná betur utan það. Þetta stjórnuna vandamál. Það að það sé þetta komast þeirri niðurstöðu að það sé einhver stærsta vandamál fjárhagslega í starfsmannamálum ríkisins að kurteisi kosti peninga. Ég sætti mig ekki við það. Velferðarmálin, það til dæmis tala stundum það hvort þetta eru ekki umboðsmann, sjúklinga, fatlaðra, aldraðra. Við erum átt okkur á því að þetta tvenns konar. Þessi viðfangsefni málin úrlausn borgarana, þetta í flestum tilvikum opinberar ákvarðanir. Og þau mál geta alveg verið hjá mér og eru hjá mér. Svo hins vegar annað hvort að maður vilja fá opinbera talsmenn til að fá breyta lögum og reglum. Og þá eigi þið nú efla frjáls félagasamtök í landinu. Hitt annað mál, það getur vel verið að við ættum kannski sameiginlega að leggja svolítið á árar þannig til það að efla þennan þátt í starfsemi umboðsmanns. Ég til dæmis ætlaði að rifja upp í vor og sumar og leggja vinni í þetta mál sem ég var á sínum tíma farin á stað með, það var réttindi aldraðra og ýmis mála því var það sjúkrahúsin. En ég kafnaði nú og varð að senda þann starfsmann til annara verka. En það fullt af svona málum þar sem undir þekking og reynsla hjá umboðsmanni í grundvellira ábendingu með álag sem hann að fá sem gætu stuðlað umbótum varðandi svona málaflokka. Hvort að það var að koma upp sjálfstæðu eftirliti á þessu sviði, það eitthvað sem ég hef ekki skoðun á. En ég kannski velti þess fyrir ykkur og beði ykkur að hugsa það. Það kann að vera allir ástæða til þess að skoða eftirlit landlæknis í þeirri stöðu sem við erum núna í. Ég ekki viss að við kannski séum að búa því þann búning sem við þyrftum að hafa. Hvers vegna? Þá ég alltaf að hugsa réttaröryggi borgarana, sjúklingana. Málefni fatlaðra, það kannski eitt af þessum málaflokkum sem að ég hefði viljað sjá fleiri kvartanir yfir. Ég þykist vita það að það ýmist málefni þar sem að betur megi fara að því varða þessar stjórnsýslu reglur. Þarna væntanlega að ræða hóp fólk sem að í raun og veru kannski lætur lítið, gerir ekki mikla kröfur og þá það enn meiri kannski krafa á mér að reyna nú að passa upp og gæta þessum réttindum. En þá kemur að því að hugsaðu ykkur til dæmis núna, við búum við þar aðstæður að við höfum reynt að heimsækja fangelsin. Við þurftum í raun og veru að geta heimsótt fleiri svona stofnanir þar sem að fólk dvelur á vegum hins opinbera án þess að geta í raun og veru frjálstöðu strokið. Aðbúnaður okkar einfallega þannig starfsmanna halda að við getum þetta ekki. Við erum búin að ætla að fara austur á Litla-Hraun núna á annan mánuð, en það bara því miður. Þannig að þetta fyrst og fremst spurningi hvernig Alþingi vill nota þetta tæki sem það hefur komið upp til þess að sinna þessu eftirliti í þá Alþingis. Þess að Alþingi fái vitneskju það hvernig kerfið að virka, kerfið sem það setur upp. Og ég kannski bara lokum að þessi málaflokkur sem Tryggvi nefndi í lokum er mjög skyldur í ferðum. Ég held að þetta sé viðfangsefni sem að verði að gefa gaum í miklu ríkari mæli en gert í dag. Það málefni fatlaðra, ákvarðanir sem eru teknar í þeim málaflokki, barnaverndarmál, vistunarúrræði þar,
eftirlits ýmis atriði varðar heilbrigðisþjónustu og eftirlitsþætti þar. Við getum ekki bara að tala um fjármálamarkaði. Það eru önnur atriði sem skipta líka máli og það verður að setja peninga í að hafa eftirlit með. Og embætti umboðsmanns á auðvitað að vera möguleiki í þeim efnum og til dæmis víðast hvar á Norðurlöndunum í mjög miklu mæli notaður í sínum frumkvæðisathugum til að kanna stofnanir sem þessar. Og það er vonandi að þeir fjármunir sem hann fær núna verði einhver leyti nýtti til þessa verkefnis. Já, þá er klukkan 12 og ég vil þakka ykkur kærlega fyrir þetta. Það er alveg ljóst að við getum margt lært af þessu og þurfum að skoða þetta nánar og vinna áfram með þessi mál og þakka ykkar mjög svo góðu vinnu. Sumt kostar peninga og annað ekki og ég held að við ættum bara öll að fara að dæmi umboðsmanns og Jónu Rósar og muna það að kurteisi kostar ekki neitt. Við slítundi.